thangpi ngah kei leuleu ve leh. Ngai. Thank you, thank you. Ai le tu zingsang i lungngaih khop ding thulu tomcing ci ni in ah, mihingte i dinmun, i kitel nading ci diam aw, i theihsa, i nuntakpihsa banah tomcing minute 10 val deuh, 15 sung tang lungngai khawm nuam ing ei. Kawlgam ah i om lai-in ah a diakdiak tan 10 khawng pen geihpi suak in ah i on ding haksa mahmah in ah, ahi zong kumpite in ah lampi tuamtuam hong nei in ah, mat 35 a ngahte hong sak cih dan om in, tuate pen ei pau in ci diam, Kawl pau i cih zong, Mang pau i cih zong grace, hehpihna hi. Bang hang hiam cih leh ong zo mahmah lo ei manin ah hehpihna tawh mat 40 ngah leh ki-ong hi. Tua dan mah in ah mihingte i dinmun pen hehpihna lo tawh a kihi thei vet lo ahihna, i theihtheihsa, i nuntakpihsa banah tuni-in ah tawmvei i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Tang Rom a lian 5 a neu 1 panin ah sim samsam ni in ah, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilem kik ta i hi hi, ci-in ah, hih pen Pasian tawh i kilem kik khit thu a gen ahi hi. Eite i cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrih hong si hi, ci-in ah, hih sungah i vekpi in simkhawm ni maw? Eite cimawh in Pasian bangci pak hia? Pasian hi lo bang hia? Pasian. Apostrophe le i aw sangsak dih maw? Eite cimawh in ci ni leh, eite cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrih hong si hi. Apostrophe a khiatna pen Pasian i cihna hi maw? Apostrophe i khiatna i tanga kizang hi. Tua ahih manin cimawh ta, ong zo lo, ei le hi zo mahmah lo i hih manin ah, Pasian ama hoihsak hun, ei hong dong lo, ama hoihsak hun ah ei migilote, i pupi le i pi, Adam le Eve thuman lohna hangin leitung mi khempeuh mimawh suak hang a, tua cimawh in i om laitakin ei le tang thei mahmah lo, ei le ei bangmah bangmah i hih loh laitakin, cimawh in ah i om laitakin ah Pasian hoihsak hunin, ama hoihsak hun hi, ei hoihsak hun hi lo. Amah mahmah in hun, hoihsak hun ciangin ah ei migilo, Pasian galte, mimawhte, mawhna thu ah misia bang mite adingin Khrih hong si hi, ci-in ah tomcing gen nuam hi hang. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrih hong si ahih manin Pasian eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi, ci. Amah hong it mahmahna thu Pasian a hong lak ahihna maw, a hong lak ahihna, a tapa Jesu Khrih hong sihna, tua hong sihsakna tawh a hong it mahmahna thu a hong lak khin ahihna lungngai kik dingin ah deih hi hang. A neu 9-na, ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa Jesu hong sihna hangin ei Pa Pasian tawh innkuan khat suakin kilem kik i hihna tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi, ci. Mihing i hih nak leh eite khempeuh mimawh suak. Adam le Eve i mawhna khelhna hangin ah eite khempeuh mimawh suak in ah, ei mawhna hangin ei misi i bangte, misi khat man zaih le hang pen ready zong cih kul lo ei maw. Bangmah bangmah hih thei nawn lo. Khua zong za thei nawn lo, zong tang thei nawn lo, a mit zong phe nawn lo, zong nak nawn lo, bangmah bangmah hi nawn lo. Ganhingte si le pen kisehsa dingin a sum suak thei lai inah, mihingte pen i sih khit tak ciang ganhing zong a bang het lo i hihna, i dinmun i theihtheih sa in pen tuni lungngai khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in hong hehpihna, Pasian in a hong itna, a Tapa Jesu Khazih hong hotkhiatna thute i lungngaih laitakin i sansa zong hi inteh, i nuntakpihsa zong hi inteh, ahi hang i dinmun kiphawk kikkik ding tua pen thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei lam pana kihelna khat zong a pa kilkel lo, Pasian a hong hehpihna hang bek tawh Pasian in hun a sak tak ciangin amah a Tapa Jesu hong paisak inah eite mawhna tang dingin ah sihna hong thuakin, tua Jesu hangin ah eite in ah nuntak tawntungna i ngahna thu tuni in ah a thakin ah lungngai khawm nuam hi hang. A lian 15 le 15na sim khawm ni uh a, saupi in. Ahi zongin Pasian hong piak letsong pen Adam mawhna, Adam hi lo, Adam mawhna, Adam mawhna tawh kibang lo ahih manin tua tegel tehkak theih ding hi lo hi. Tua mi khat a khialhna hangin mi tampi a sihna pen a man mah ahi hi. Ahi zongin Pasian hong itna le hong hehpihna nakpi takin lianzaw lai-a mi khat ahi tua Jesu Khrih hehpihna hangin mi tampi tak tungah hong kipia letsong lian mahmah hi. Amen. Bang letsong ahi a? Pasian hong hehpihna hang bang letsong? Hotkhiatna letsong ahi ve. Letsong cih ciangin ah ei lam pana kihelna pa kilkel lo. I thahatna zong kizang thei lo, gamtat hoihna zong kizang thei lo, sepkhiatna zong pa lo, piakkhiatna zong pa lo. Ei zong kidong bek lo, Pasian hun a sak tak ciang aman a it a tate, a lim le mel sun a hong bawlte pen hong it lua mahmah a Tapa Jesu hong paisak inah nang le kei hong honkhia hi. Amen. Tua ahih manin eite in ah Pa Pasian tawh innkuan khat i suah kik theih nadingin ah aman hotkhiatna letsong vilvel a hong pia. Ama lam bekbek pana, Mangte pau le one side love, ama lam pana langkhat itna, mah tawh, tapettat metta, agape metta, tua tawh Pa Pasian in nang le kei a hong honkhia ahihna tuni in ah a thakin ah lungngai khawm in, ei i dinmun i tel mahmah ding, i kitel mahmah ding tuni in ah a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. A neu 16na sim ni maw, Pasian letsong le mi khat mawhna a zahatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha hi a om hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Piak khong thupha hi. Mat 35 cih thadah 39 pen a kia hi ve. Ahi hanga 40 ngah le hang ong hi miau maw, khoi Kawlgam ah maw. Tua cianga tua piak khong thupha. Tua ahih manin hehpihna hanga hotkhiatna i ngahna thu maw. Khat veivei in ei lam pana, bangci dia maw, upna nangawn zong pen ei lam pana i sung pana hong phulkhia sasa hi peuhmah lo. Tua Kha Siangtho mah in tua upna hong piak tak cianga hotkhiat tate, Pasian tanu tapate i suah theih nadinga Kha Siangtho mah i lungsim hong honsakin, Kha Siangtho mah in upna hong pia in, tua i up theih man ei zong Pasian tanu tapa suak hi hang. Pasian innkuanpih a suak hi hang. Tua pen dik hi ci hi zen ahi ve, ute naute, bang a ta lungdam huai ding hiam? Mi gilopi kim lai, Pasian gal kim lai ei pen dik hi hong ci miumiau mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah Pasian letsong, mah tawh Pasian letsong hehpihna, piak khong, hotkhiatna thupha a sang mite i hihna tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi a khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. Amen. Amen. Mi khat in thu a man lo manin mi tampi mimawh a suahsak mah bangin, mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Amen. Te naute, tuni-in ah hotkhiatna i ngah nadingin, maw, i pianthak nadingin, nihvei suahna, nihvei suahkikna. Johan a lian 3, a neu 3 khawngah en suk leng, a thum bup, a lian thum bup en lehang, nihvei suahna pen ei lam pan kihelna om kilkel lo, tung lam pana Pasian in a sepna bek bek ahi ve. Tua ahih man hotkhiatna i cih khawng ei lam pana kihelna om kilkel lo. Tua ahih man tua tan sawm i on nading ei lam pan kihelna om lo mah bangin, hotkhiatna i ngah ding ei lam pan kihelna om kilkel, Pasian hong hehpihna hanga hotkhiatna letsong a kingah vilvel hi. Tua hotkhiatna ngahte sungah ei kihel kha i cih pen ei lam pan lungdam ing Topa. Lungdam lo in nangmah nong hehpihna, nangmah nong itna kei a ding kicing hi cih lo bang a dang khat zong om lo hi. Tua ciang i pianthak khit ciang e leh, Jesu Honpa le Topa i san khit ciang, tui kiphum khit ciang e leh, i hoih zo hia? Kihoih zo peuhmah lo. Mihingte pen lawki hun lai, i pu i pa hun lai-a i ngeina lui teng mah belh citak a belh kei. Lawi vot si duh mahmah banga belh kei ve. Bangzah dong hiam cih leh, tu dong mah piangthak hi kei napi a, kampha khawng cici lai mah tawh. Khristian i nak le kam ei tawh kisai lo. Kantia sua Khristian in lo a masai bu. Tua ahih manin a kei bang kam cih kammal ka zat lo zawh kum 20 pha ta hi ve. Deihtak thu ngen in a, i thunget Topan dawn tak ka kampha halleluiah ci de. Thupha khat i san tak ka lai ka mangtang tung ci de hi ve na. Te naute. Tua ahih manin a Pasian tanu tapa khat a dingin a i nusiat ding pawlkhat om hi e. I pu pa lawki hun lai upnate, zulei kan khawngte, a cingcing laite khawng maw tawh. Vasa khawng hampia le, oho, ta ci va kei cih khawng maw tawh. I cin pawlkhat om hi, i cin pawlkhat om. Kei piangthak ka hi hangin a, kei pen ka pian lim a pen ka kam khauh ngiat in a. T.S. Kai le Lengtong pu a kiho ciang ua, nang pen na zun khum in, na zun khum in a na kam kha cih dan in a. A taktak pen bel, a taktak ei khel sawm lo i ciang maw. Khel sawm lo i ciang a tua hang na la hi gige. Hehpihna tawh hong zui vo, na lungsim uh kikhel in Pasian kipuahphasak un. Rom a lian 12 a neu 2, 1 le 2. Tua ahih manin a i pianthak khit ciang i lungsim i khel kul ahi ve. I lungsim i khel tak ciang Kha Siangtho in Pasian ei hong puahpha ding hi pan. Tua ahih manin a, kei pen ka pian limlim ka kam khauh, ka kam kha, kam siam lo cihte pawl zuau bek bek ahi ve. I khel nop loh man maw, i khel nop loh. Khel, en khel limlim na Kha Siangtho pen ei hong puahpha ding a ready kengkeng hi maw. Kha Siangtho lungsim hong pia nuam ei, ei sungah Kha Siangtho a nei ta hi hang. Tua ahih manin a, i pianthak khit tak ciang i khel ding tampi tak, i nusiat ding tampi tak, i puahphat ding tampi tak om e. Tua ahih manin Kha Siangtho gah nam kuate a gah ding a, Jesu in nang le kei hong lamen hi vua sanggam. Ama nungzui dingin a Jesu in ama lim le mel sun dingin a, ei pen i Topa Jesu hong kilat ni tak ciangin a, amah a bang ding. Amah hong kilat ni, hong kilat khit tak ciang amah tawh mangkhawm in a, ukna aana a nei khawm ding Pasian nang le kei hong deih hi vua, hong lamen hi vua. Tua ahih manin a tuni in piangthak mite khempeuh, piangthaksa mi khempeuhte in a, aw, i pianthak ma in a bangmah i hih loh lam kitel ni. I pianthak khit tak ciang zong ei lam pan a bangmah i hih loh lam kitel ding hi hang. Tua ahih manin ei lam pan hih ding bang, Topa lungdam hang hi, lungdam lua hang hi, nangmah nong hehpihna hang bek mah hi. Tua ahih manin ka nuntakna na gam a dingin zang in, ka nuntakna, aw, Jesu nangmah lim le mel sun in bawl in, hong kiphal in, Kha Siangtho gah nam kuate hong gah khisak in ci-in i lungsim khel in a, i kipiakkhiat a, i ki-ap nak leh Kha Siangtho in ama nasep hong sem ding hi. Amen. Tua ei lam pan thagum hatna tawh i kipek taltal leh, aw, tan sawm hong zo lua khat in college pan a, a hanciam hang bangbang hi thei lo ei, tua tawh kibang maw. Tua pen, tan sawm hong lote na kisuang kei un a, i telkim nang a kong genna in maw. Tua ahih manin a tuni in a hotkhiatna zong pen hehpihna hang bek mah tawh en hotkhiatna letsong i ngah mah bangin i pianthak khit tak ciang zong ei le ei peuhmah thagum hatna peuhmah tawh hi lo in a Kha Siangtho tha bek tawh tapidaw nuntakna nungta to ding hi hang. Tua hi leh bek Pasian in a ama i lungsim, Kha Siangtho lungsim hong pia ding a, Kha Siangtho gah nam kuate khat khit khat hong gah totosak ding hi. Amen. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho simkhawm ni in ah, i simkhiat ding Pasian kammal i zahtakna in ah, i vekpi in ah i omna pan ding ciat ni. Late 96 tang 8 le tang 9-na. Amah in a ngah dingin a kilawm minthanna Topa tungah pia unla, biakpiakna hong kengin ama huang sungah hong pai un. Puan siangtho silhin Topa bia un. Leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un. Thungen ni. A siangtho vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah na thawhkik ni siangtho hunphate Topa zang thei dingin hunpha nong piak man lungdamnate a masa in ang pulak ung. Kong ken uh mawhna khialhna a tuamtuamte khempeuh a masa in ah mawhmainate Topa hong pia masa ngiat ta in. Tuni in ah na mai-ah kong lui ding uh ka lungsim uh ahi zongin pumpi tawh biakpiaknate khempeuh a siangtho a namtui ngiat dingin Kha Siangtho in ah hong puah hong zun pha ngiat ta in. Hunte khempeuh ah nangma ompihna hong ngahsak inla, Kha Siangtho makaihna tawh thugen nading ahi zongin, lasang nading ahi zongin a tuamtuamte khempeuh ah nong kithuahpih ding utin hun le vai khempeuh Jesu min siangtho suangin kong ap uh hi, ka biak uh Pa Pasian aw. Amen. King ni. Late nambat 1, tang 1 pan tang 3na. Mi nuamsa a cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Ama hauhsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, amah gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah amah pai mahmah hi. Psalm. Psalm 91, 1 through 16. Those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. This I declare about the Lord. He alone is my refuge, my place of safety. He is my God, and I trust him. For he will rescue you from every trap and protect you from deadly disease. He will cover you with his feathers. He will shelter you with his wings. His faithful promises are your armor and protection. Do not be afraid of the terrors of night, nor the arrow that flies in the day. Do not dread the disease that stalks in darkness, nor the disaster that strikes at midday. Though 1,000 fall at your side, 10,000 die around you, these evils will not touch you. Just open your eyes and see how the wicked are punished. If you make the Lord your refuge, if you make the Most High your shelter, no evil will conquer you, no plague will come near your home. For he will order his angels to protect you wherever you go. They will hold you up with their hands so you won't even hurt your foot against a stone. You will trample upon lions and cobras. You will crush fierce lions and serpents under your feet. The Lord says, I will rescue those who love me. I will protect those who trust in my name. When they call on me, I will answer. I will be with them in trouble. I will rescue and honor them. I will reward them with a long life and give them my salvation. Siamah Cing Khek hong pai thei lo ahih manin ah, sumpi apna, sumpi donna i sak ni in ah, sumpi dong dingte hehpihna tawh mai-ah nong pia ni ding un Jesu min tawh hong sam ing ei leh. Kal khat sung tawntung in ah i sep i bawlna, i vaksuk i vaktohna, i nopna ahi zongin ah Topa ompihna hangin ah lungdamna, biakpiakna in ah i khiat sum le pai citpiakna ahi zongin ah, sawmah khatte ahi zongin ah, mission fund, building fund te khempeuh Topa mai-ah apna nei khawm ni in ah, nang un na lungsim sung un na ngen un la, ken a gingkhiatna hong ngen ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong itna, nong hehpihna, nong angvannate kicingin, tuni in ah Topa na thawhkik ni hunte sungah hih bangin ah nangmah phatna biakpiaknate hong nei theisakin, Pa Pasian, mimal hih zah bang hong kaikhawm in ah, Pa Pasian, ka pumpi ka kha bek uh zong hi loin, nong piaksa sung panin ah nang adingin kong khenkhiat uh Topa, sumpite ahi zongin, sawmah khatte ahi zongin, building fund-te ahi zongin, sehtante ahi zongin, Pa Pasian, nangman mission fund-te ahi zongin ah nangmah kong ap uh hi. A lamdang takin ah Topa, hong piakhia mimal kim innkuan kimah Topa, nangman a zah tampi thukkikna le piakkhiatna i thupha na tate innkuan mimal kim tungah Topa, nangman hong musak ngiat lai ta in. Hih piakkhiatna hangin ah damlote in damna ngah hen la, a kihencip pumpi kha khempeuh in suahtakna ngah hen la, a lamdang Topa innkuan mimal a dingin ah nangma hoihna Topa a muhna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, a kizat a kizekna ah zong Topa muibun ngiat hen la, Pa Pasian, nangma gam le lei a ding nangma nasepna Pa Pasian hong zatsak ngiat in la, Pa Pasian, a zat cingin ah zat, Pa Pasian, zek cing ngiat in nangman hong zatpih ngiat lai ta in. Hih sum le paite nangma khut kong muanna sungah apin Jesu min tawh thu ngenin ah kong ap uh hi, nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni a biakinn ah hong kikhawm khempeuh le online pan a hong en khempeuh Jesu min tawh kong mawk masa uh hi. Tuni thuzaksakna le lungdam koh ding teng tangko nung. Tukal eite kiangah a hong zin ahi Reverend Cin Sian Muang Muangpi, Trinity Evangelical Divinity School, Chicago tungah i lungdam mahmah hi. ZCA khawmpi zong hong nai tektek ta ahih manin, i min sazian pia ziahziah ni. A due date pen June kha 13 ni hi ding a, kimneu kiangah i vekin pia kim sawm ciat tek ni. A pai teng pawlpi in 100 pia ding a, khangnote in 20 pia ding hi. A vekpi in 120 ahih manin, lawhpoi mahmah hi. Min pia ziahziah ta ni. Seh 10 sawh seh khat, Thai Mission Fund, Building Fund sehtan, Building Fund kamciam cih a thulu memo ah gelh ciatciat ni maw? Gentehna in memo ah tang lianpi sehsuah cih tangtang ni. Maikal Sani ni June 20 ni sia, siamah teng le upa teng June kha thupha puak hong vak ding uh hi. Inn ah om kip ciat sawm ni. Thuzaksakna le lungdam kohna ding teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zong zo ni. Lungdam. Good morning, good morning. Zing pha hia, zing thawh nuam hia? Lai sai, lai sai. Tutphah kicing hiam o? Upate na tutphah kisap leh na na golhsak vo maw, hehpihna tawh. Halai nguai guai, a dangdang zong i pai ma in ah monu le mopa mahmah hong kikhawm zo hiam o? Zani le tuni kibang lo thei kha le zah mel o maw? Koi maw le hong ding dih maw, i kimu lo sawt ei lawmte. Khutbetna tawh pahtawi dih ni. Tun bel Pa Piang le Nu Tawi hi ta ei. Lungdam ei le na tu kik vo. Ai le tuni eite kiangah hong zin Siamongpi Reverend Cin Sian Muang. Amah eite kiangah leitung thu tawi zong, kha thu tawi zong thapia dingin a hong zin thei min a lungdam mahmah ing ei. Siamongpi na tutna pan hong ding zo diam, khutbetna tawh muak zei a ni ei. Mipi lam mong a o. Amah bel tangval hi nawn lo maw? Sia Cin Cin tawh sangkah khawm hi na MIT ah. Nungak pawlkhat hong meiset ning cin a hiang a innkuanpih nu ding a pen meiset lo se dan ahi ve. Zani hong kiphinphin hi lawm ta in mah. Upa Kam Mung le Pa Thang Bawi e kiphin mah bang pian in a. Hi ei, lungdam mahmah ing ei. Tua lo zin a lengte, biakpi na bel mai hong sam nuam mahmah veng in ahi zongin ah special deuh in ah pawlkhat a mai-ah sam nuam ka hih manin maw. A masa in ah a gamla penpen Canada te maw, Canada te. Amau naingan ciai maw ka ciang a. Duat hi ven maw, tutung nong kigin uh pen. Nu Vung Kok kiangah na mitmul mahmah pa mah in a sawl lungsau ka ci. Hong ding dih vo, nen kuan ua, nen kuan ua. Kei bang zan hai hiau e. Hong ding dih vo, ding dih vo, ka lai sai. Lungdam mahmah ing ei le. Tutung amau innkuan Thang Piang le USA li khat tawh zo lian maw. Lungdam mahmah ing ei. Lungdam mahmah ing ei. Tuna Tulsa te pen, ya, Sia Nun le Nu Sian special in sam nuam vong aw, hehpihna tawh a mai nong pai deuh, khutbetna tawh muak dih ni. Bem ci leh a dang hi lo in amau Pawlpi mi hong kibehlapsak ai cia maw. A tungah nong kahto diam. Sia Nun le Nu Sian in ah, ai amau pansak nai lo phot zian di. Pa Khup Pite innkuan, Pa Khup Pite nong kikhawm thei uh hiam? Pa Khup Pite, Nu Man Khawm. Nu Man Khawm Tulsa tun cianga Nu Cin. Kikhawm thei lo maw? Ai ve, ai ve le. Oh, Thangpi, Thangpi ka lai sai. No na nong kikhop thei le, nong kikhawm thei bang mang ong ding bo. Kimu lo a sawt dei Thangpi. Thangpi. Na nau teng kikhawm thei a. Oh, kikhawm thei lo maw? Mopawi an kham luai vak e, thei siam ang e. Tu kik o le. Tuna, Tulsa pan pai khempeuh, Tulsa pan pai khempeuh. Khutbetna tawh muak zia ni. Tulsa te. Ka tel khel ai kei le, ka tel khel ai kei le bel. Tutung mopawi nong sim kawm in a USA tung cil ve hi tau cei ci maw. North America tai maw, North America continent. Continent ve tua pen. A discover, a mukhia pa pen Christopher Columbus hi maw. Tua hi manin ah Columbus kua i tun masiah US tungah kiciamteh lo maw. Tua pen nong ciaptehsak na dih hi. Amen. Sia Nun bel tha ngah luai tai. Tua lo, Michigan te, Indiana, Kentucky te nong kikhawm zo uh hiam? Nong tam thei lai uh hiam? Ciah khin maw? Oh, Tulsa teng bek cian lai maw? Oh, a cil teng cian lai e. Masa in ah Sia Nun pen ei, a tamzaw mata, a tamzaw in ah ei Kawlpi, ahi zong Tedim, ahi zong, i tel phat diak ding ah, Saint Mary, Saint Mary sanginnpi maw, zia hun lai in ah, a ledan hi in ah, tun bel a thak ah tong hong suak ta in ah, Saint Mary sang ah Sia Nun, Sia Nun te khan lai in ah, Zomi sang sia kitawm mahmah in ah, i theihsa mahmah, Kalaymyo ah Kawl te zong tam in, Kawl sia zong tam mahmah in, tuate sungah i Zomi sia om sunsunte hangin ah, ka maitang phah na het lo in ah, siapite sangin ah, Sia Nun le Sia Thang Pa bang, hong kizahtaksak mahmah in ah, Zomite i angtanpih mahmah sia khat hi cin a tua khat, hong pulak nuam ing maw. Tua ahih manin ah, tutung, Sia Nun ahi zongin ah, Nu Sian te sung pan a piang, a masa in ah Khawmnu, mata Khawmnu, Khawmnu te innkuan kikhawm thei a. Ka lai sai bawk peuhmah. Hong ding dih vo, hong ding dih vo. Kimpu. Oh, Kimpu maw, oh, kikhawm thei lo maw. Oh. Bawlung tua lam hon a kai e le. Lungdam mahmah e, Khawmnu. Zani bel a nupa uh, no, ciah kik nai lo ding uh a ka ci. Amau zong ngaihsun te ta sam in a, damdam in a hong paipai sam a maw. Nu ciang thuget i hanciam kul lai vak e. Hi in ah lungdam mahmah hang. Tua ahih manin ah, Sia Nun in ah, ei, a diakdiak khangnote a ding maw, a diakdiak ei hih sungah khangnote bang hi tu mi vom mi kang mi namdangte lakah na sem sang kah ding i hih manin ah zong haksatna zong kiphul to maw. Amah Kawlte lakah koi banga phul teta koi banga phul vanvan cih bel ken thupi sa peuhmah ngei tua khangnote khangthakte a dingin ah thapiakna kam khat kam nih hong gen thei leh lunggulhsak mahmah ing maw. Tua ahih manin ah ei tuni ah ei sungah voi nga sate ei zongin ah sang kah lai, college, university kah laite in mahmah in zong amau gen tangtang ve a haksatna maw. Minam tangte lak ei nu le pate in i phawk khol lo hang. Ei bel li le nga pha in a dungdung dangdang sa in phawk khol lo maw. A hiang i tate in minam dangte sungah haksa na sa mahmah na phul tentan uh hi maw. Tua ahih manin Kawlgam ah zong ei Zomi a kici, ei Chin a kici zaw deuhte bang mi ci tawmte hi hang a tuate sung panin ah aman Kawlte lakah koi banga, phul tentan zo hiam cih pen kei bang kam khat kam nih ama i tuahkhak thu ahi zong thapiakna gen thei leh tua khat lunggulh mahmah ing maw. Tua ahih manin ah tua ciangin ah ya, nusian na zong, sianu na zong, pawlkhatte in zong bel kisam kei inteh ci khan uh teh, ahi hang US a om Zomi pawlpite sungah Full Gospel pen, Sia Mung Tawngte pawlpi pen a lian pen zong hi in ah, i muan i suanpi i etteh mahmah khat hi in ah, tua sungah amau sawma khat piakkhiatna pen amau tangko zihziah hi ve. Tua sungah Full Gospel pawlpi panin ah amau innkuan top 10 a kihel hi. Sawma khat a man, sawma khat a hat pen top 10 ah sawma mi innkuan 10te sung amau kihel hi. Tua ahih manin ah Sia Ngen Nang ko papite bel tua lamsang kician khol lo ci ni, van zo khol lo in ah, inn nupite mah thupitna hi kha ding hi ci kei muhna hi. Tua ahih manin ah nusian in ah ta nga nei in ah, na tate zongin, no nupa nei zongin ah, sawma khat man taka na piak kim theih nading, koi banga mapang, koi banga hanthawna, koi banga na tate makaihna, koi banga na tate hilhna hiam cih tua hong hawmsawn thei le cin tua lunggulh mahmah maw, nusian maw. Tua lo nong hatthawt thei, tha nong piak thei, kam khat kam nih bek ahi zong maw, tua sianu nei, nusian nei zongin ah, hihte pen Pasian thupha i sanna hong hawmsawn thei le cin ko a dingin ah manpha mahmah ding hi ci-in ah tua lunggulhna tawh hong ngen hi mai in, tua pen ka kikup khol hi lo, thusuak ci ni maw, thusuak ci ni. Lungdam ei. Pat thei maw sia? Pat thei. Lungdam ei. Hih bang hun pha hong pia Kha Siangtho Pasian in minthanna, vangliatna, gualzawhna tang tawntung ta hen. Amen. Ya, Columbus te tawh hong kimusak Pasian tungah nakpi takin ka lungdam a, hong it mahmah Pasian i neih lam pen tuni-in ah a thakin ah masa pen hong pulak masa nuam ing. In kei theih bang leh, den in ah siapa in ah Columbus a pha lo peuhpeuh USA tung nai lo ci-in. Kei theih dan a bat leh pen na khua uh pen Pidawta kici leh kilawm sa. Nidang in ah, Kawlgam ah Pidawta a cih pen kumpite, bayinte omna mun a kici ngiat hi in ah, kumpi namte hi ngiat hi hang. Amen. Zomite kumpi namte tenna hi ngiat hi hang ci-in Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Kei pen ka min Lian Za Nun kici in ah, a thei kha na om uh leh Yangon Buang Caw a Gindo Lian i tappih hi. In ka pu Gindo Lian i thupha tampi tak ngah in ah ka lungdam mahmah cih tawh hong pan masa nuam ing in ah, pawlkhat hun khat lai-in ah Sia Nun hong kici. In ka lawmpa ua Tawngzalat Pu En Kap i makpa a neu pen in ah ka lawmpa ka zawlpa ci ni. Tua pa in ah, Sia Lui hong ci se hi. In ah kimaingap lo in sangsia ka tawp khit zawh ciangin ah Sia Lui hong ci in. Manpha sa ing. Tu laitak kum 10 sangsia ka sepna sungah, itna le thupha tampi tak ka ngah a, ka sep ngiatngiat ahih manin ah, tua sangsia ka sep lai-in ah sia nengneng a cih kipua in ah ko pen sia taktak, kumpite i khan, kumpi khasum ngah ngiat sia ka man ko pen sia taktak a kici, a dangte pen sia nengneng a ci pen i sangsiate phutsak ahi kha tam ci phial lai in a kisiasak mahmah hi in ah, tuni ciang dong Sia Nun hong ci khate pen ka lungdam mahmah in ah ka dipngek sungah, aw, hih pa in ah ka nuntak zia hong theipih ei ci-in ah ka lungdam mahmah a. Tutung Columbus kong paina hang, kong paina sungah nih in hong ci hi, Sia Nun hong ci in ah, khat pa in ah, Sia Nun ci-in ah setmuh sia a dik mahmah hong ci sawnsawn. In kua hiam a min zong lo thei pak keng in ah ka lungdam hi. Saint Mary sangsia ka sep lai-in ah ka kum 20 pha pan ahih manin ah, siapipa in ah deihta mahmah hong kaih kei hi in ah, tua teng tawh a tomin hong a huampi khat in hong gen ziau ning in ah, sia pen Kawl sia vive hi pian mai ei, ko ei mi sia cih limlim pen tua lai-in ah li khawng nga khawng bek pha hi ung. In tua sungah siate pen Kawlte bekbek hi in ah, a sang naupang pen seh lisuah seh thum bang Zomi hi napi in Kawlte bekbek in hong uh in ah, tua sungah a sikan neih lo penpen ei mi vive i hih manin ah, deihsak luatna hang le siapipa in tangah buan hong piakna tawh ciangpi khat tawh kileh den in, a nauh ciah peuh cih khawng, a va kolekda khawng ah a vakvak cih te khawng, tua teng hong uksak in ah, pawlkhat in gilo hong sa kha tam cih khat hi in, sia hong ci tawm mahmah ih teh gilo hong sa tamzaw hi tam cih khat in ah ka lungsim sungah om in ah. Tua ahih manin ah, khat veivei ciangin i lungsim sungah a pil pen ei mi hi hen la, ei mi veng le ei mi i sangdan khat a ka lungsim in tuate a kim a pam i khempeuh pen ei mite veng sung hi napi in ah, tenna hi napi in ah, ei mite sia la kiom lo, a naupangte a siam pen la kiom tuan peuhmah lo. A dan kipia om leh ei mite hi denden, tua mahmah ka lungtangna penpen in Topan thungetna tawh ka pangkhawm a, in Kawlpi ah Emmanuel Tuiphum pawlpi panin ah khangkhia in ah, hiah ka zi a hoih mahmah Nu Sian. Kei pen suang hoihte hi in ah, amah pen heileite hi ung. Gamla sim tham in ah, ka kizawlhelna uh gamla mahmah hi mah ta se leh Topan Kawlpi ah Emmanuel pawlpi veng khat sungah, Topa sungah khut hong bengsak khawm in, la hong sasak khawm in, hong phatsak khawm ahih manin ah, nupa in Topan hong pia a, ka lungdam mahmah hi. In hun khat tak ciangin ah, Topa Jesu in ah Kha Siangtho in hong hopih in ah, ka tapa aw, singlamteh tungah a kikhai Jesu hangah a suakta lian Barnabas banga kong suahtaksak hi hong ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Singlamteh tungah Jesu a kikhai lian hangin ah, sihna panah a suakta ngiat Barnabas bangin ah Topan kei hong hopih a, aw Topa, kei ka mawhna ka khelhna khempeuh singlamteh tungah kilhcip hi ci. Kolose a lian 2 a neu 14na sungah kilhcip, a hoih lo i mawhna khempeuh tu dong kilh lai hi. Mailamah na mawh nading khempeuh zong Topa Jesu in tu dong singlamteh tungah kilh lai hi. Suaktatpih a suakta hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Hih Columbus pawlpite adingin Kha Siangtho in ah na tampi tak hong phawpih a, ka ummawh lohpi in ah hiah naupa Thawnpi hong ding pak aw lawm. Hua lam khawng khatvei na kipei aw. Na mu ngei uh hia? Hih pen Tulsa light na na en leu cin, tua pulpit tunga dial khat tawh a lan khawng a hih kawikawi ka theihkhelh kei leh, ama lan khai manin ah tuna media khempeuh in a lan kikhai maw, pawlkhat bangin a lan zong hi kei vaw, cai cih bualbual bang tam peuhmah maw. Thai lama ua Sia Zawli Nawngte phuaihte bangin hanciam mahmah mate. In Topan hong zatsak ngiat hi in ah, hun bang ahi leng pen teci panna bang tawm khat eite adingin ah hong nuam hi. Tua khit ciangin ah, Pasian in ah note tawh phatkhawm ngiat dingin ah hun khat la leng ut mahmah ing. Siapa in ah hong vaihawmsak zawh leh note tawh kha biakpiakna khat tawlkhat sung Topa phat cihtaka phat ding, i theih zahzah a phat ding, i lungkim zah a Topa i phah ciangin ah Kha Siangtho in eite hong tuam a, tua phatna sungah damna om hi, hauhna om hi, lungnop khamuanna om hi, sih khamuanna om hi. A thupi penpen sih khamuanna nei lehang Topan hih leitung nate sungah hong kibualsak nawn lo a, Topan thupha hong pia hi cih. Sau luai mate, hiah Sia Muangpi zin nei lai hi te. In ken tua zah hong gen ning e, i tan ciat a ding Kha Siangtho in mite lungsim le bil sungah a nungta Pasian in na hong sem ngiat ta hen. In hiah lawmnu in ah sawm a khat thu gen lai ding ci ahih teh tawm khat hong gen lai ning e. Lai Siangtho sungah ka thangah pah mahmah pen bang kammal om hiam cih leh, hong ze-et un ci hi e. Pasian in Lai Siangtho sung hong ze-et un ci ngiat ahi ve. Vantung kongkhakte kihong a, bang hong piak ding, bang kong pia ding hiam cih pen na theih nop uh leh hong ze-et un ci ngiat. Eite khat le khat kize-et lo ding, Facebook sungah kize-et et ding ci lo ahi ve. Pasian ze-et ding ci bilbel ahi ve. Na pil nop zan ni siapa in ah pulpit tung pan ah bang ci a, question khat hong dong zia ve maw? Hong ze e tai ve tua pen. In i vekpi a a tek a ham, a man kum 13 ci lian ahih ciangah ei pawl lot kha maw? Kei bang maw, bang dawng ding ka le ci a, a hun man dong a phi thei zo nai lo kai ve. Pasian ze-et ngiat lehang Kha Siangtho i lungsim sungah na hong pia ding hi. Nopna hong pia ding hi, daihna hong pia ding hi. Leitungah i kisap penpen daihna hi ve. I buai lohpi ding, i buai detdet pen Kha Siangtho in tua pen a phi nei gige. Amen. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa hoih lua ahih manin ah gen loh theih loh a phul zuazua ahih manin ah tuni in ah ni thu ni miat Topa in eite special day hong piak ni ahih manin cim lo takin ah Topa maitangah tukhawm hithiat ni cih a masa in gen nuam ing. Halleluiah. Columbus, USA leitang a sik ka hih manun ah i gen ding tam lua hi. Halleluiah. Ka pa un ah USA ka tun un ah, Buffalo ka tun un ah, kei maw tua hun lai in ah Sia Paupi in ah hong it mahmah in ah Sia Paupi ka muan mahmah khat ahih manin Columbus ka piang dektak. Ahi zongin note kong sapna hangin ka piang ngam kei ci-in ah a piang loh hang tuni in hong piang bangin kituat ung. Halleluiah. Khazih sungah innkuan khat in mi hizah kong muh manin Columbus om mah bangin kituat ing. Tua mah bangin ka tanute nih hi tengah mo hong kha zenzen ka hih manun Topa geelna lamdang ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Hun khat lai-a ka pa uh lunggulh mahmah Columbus Sia Paupi tungtawna Columbus a lunggulhna pen tuni in ka innkuan un sik bek loin inntek hong tang ka hih manun tua Topa geelna pen lamdang hi. Jeremiah Lai Siangtho sungah na mailam ding na hoihna ka geelna kei bekin ka theih a ci Topa in tuni in hong musak ahih manin Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Pai kawikawi leng khua khempeuh ah Zomite om. Tua Zomite in bang hi, Topa phat ziahziah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in eite bang deih a USA hong puak hiam i cih ciangin i gam i tenna gam thupi sungah amah phat ding le ama minthan nadingah eite hong puak a na hi hi. I thahat thu tawh a tung hi khang, Topa geelna tawh a tung i hih manin tuni in i biak Topa adingin ah i nuntakna manpha takin Pasian kiang i zot dong Topa adingin citak ni. Halleluiah. Tua mah bangin ah Siapa i a gen sawma khat thu pen bangmah kiselh nadingin ah bangmah om kei, ka hih zo om kei. Ahi zongin ah Topa hehpihna hang bek hi. Kawlgam i om lai-in ah sawma khat i khiat ding cih gen lo, i nek i dawn ding zong kicing lo. Tena Siapa cih bang ka pau sang sia ahih manin ah a khasum ka kiten un 220 khawng hi, ka innsa pu 300. Koici nungta ka hiam thei keng. Topan vanman ah hong khiat hi. Tuni dong an ngawl nai lo hi ung. Ahi zongin Pasian hehpihna lamdang takin ah Kawlgam ah i om lai, ka om lai-in ah sawma khat zong ahi thiamthiam bekin kikhia. Kikhia zo lo hun om, i khen zawh loh hun om. Hih khia leng bang nading ci-a i kipiakkhiat, i phal zawh loh hun om hi. Ahi zong tuate ka ngaihsut ciang USA leitang ka tun uh ciangin ah ka siapau cih zial mah bang Mangpau hum khat zong a nei lo kei pen, kei nu pen. Buffalo ka om lai nasep siausiau ngah zo vet lo hi ngei guai, hong sam vet lo ki-awi. In ka pau bek nasem ahih ciang a lungkham lua, a lungkham mahmah in a heng Topan hong puk sisak lo. Tua teng tawh Pasian lamlahna tawh Tulsa ka piang uh ciangin ka nu ta teng un ma pangin ah na sem zaizai hi uh. Na sem zaizai, ka lungdam lua Topa, kei na sem thei nuam si ci. Ka nasepna kei Mangpau khawng pau se lo. A hiang ka zak thute Kawlpau khawng tawh ken za ziau. Lamdang maw. In, a kulte ang kisawlte a hun zia Topan hong theisak in. Pai in sem, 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 sem in tun company a ka sep zawh kum 11 pha ta. Topa hoih lua teh, Kawlgam ah na ka sep cianga, khedap zong nei lo, kheguak tawh pai in, buan ni nei a tungin tua zong kisil nading tui kician zom lo i cia, kilum rih nang a khawng nawt ngei lo in piangpiang e nungta lel maw. Tunin na sem takpi pen, khedap but hoih pen bulh in, i khe khawng la nin ngei se lo, i khut la nin ngei, aircon sungah na sem. Nuam lua ing Topa, ka nong piaksa thuphate, ka hih theih zah in Topa bia nuam ing, Topa tungah lungdam ko nuam ing, a ci ngiat a. Ka hih theih zahzah uh tawh Topa tungah ka lungdam kohna uh a tawm cik meigongnu sum piak ban. A hih theih zah in hanciam in tate tawh i sumpi ka nasep cil uh bangin ah ka pa uh tawh pen, i khasum masa paycheck khempeuh, naupangte zong ahi thei banga part time a sem, na paycheck khempeuh uh hong kaikhawm cin a pa tawh ka nih bua, naupangte nga zong kaikhawm in ah pia ding, Topa a ding pia ding, i puksit le zong puksit ding. Ci-in ah, ka tapa Dalpi ban, hi thei mah ding maw nu, ei bang cih ding ci, Topa nong sik ding ci lel in ah maw. Tua bangin ah, a pa i kizawhna mah tawh ka nupa un thukim in ah, tate zong ung thukim in ah, ka paycheck masa khempeuh uh kaikhawm in ah, a tawmno ahi hangin Topa mai-ah lungdam koh biakpiakna lui ni cih bangin Topa in hong kipiakhia sak hi. Tua ahih manin i biak Topa in hong sik in ah tuni dongin ah, sawma khat pen it si thet loin ka hih theih bangbang un ah Topa maitangah ka na luikhiat theihna uh pen Pasian hong hehpihna hi. Kote hat thu zong hi kei, sum le pai a kicin manah a kipia hi loin Topa tungah i lungdam kohna tawh a kipiakhia Pasian hong piak thupha hehpihna hang hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah Kawlgam pan a pai vive hi hang maw. Tua ahih manin ah i Kawlgam nuntaknate i lungngaih ciang hih khawng ahi bangah i phuh loh, i lam loh inn sungah om in ah, i tawh loh tui siangthote Topa in hong dawnsak manin Topa tungah lungdam a ko thei kim ciat, i kohsate banah a ko to zo tektek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, i pawlpi adingin, i Pasian adingin, Khazih le pawlpi adingin i labu sungah Khazih le pawlpi ading na sem ni a cih mah bangin Khazih le pawlpi adingin hangsan takin a kipiakhia zo, i pumpi i kha bek hi loin i neihsate tawh Topa adingin mapang dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim ciat hong hopih ta hen. Tua mah bangin tuni in ah i sawt lua hia? In ah i Pasian nasem siapa zong Topa min tawh zahtakna pia ing. Ithuai sa lua ing. A min ka gal zakzak sangin ka muh ciangin ithuai tektek sa ing. Tua manin ko siapate kiang ka hawh ni vua Teizang pa vua kiho. Bang hiam cih leh amah zong Teizang, kei zong Teizang. Ahi hangin ah na dang tampite a huampi ngaihsutna tawh Tedim pa vua a kipau ahi manin. Mate sia ei Teizang pa vua a kipau. Sia ban bang ci hiam cih leh ka nu ka ngaih mahmahna tawh Teizang pau ka siam lua hi ci. Tua manin kei zong ka nu ka pa ka ngaih mahmahna tawh ka taten zong a nu hong itna tawh Teizang pau siam. Ahi zongin ka pasal ka itna le ka zahtakna tawh ken ka pasal pau tawh kei pau. Halleluiah. Ahi hang ka nu ka pa ka sanggamte tawh ka pau ciang kei Teizang pau a pau. Tua ahih manin ah, siapa ka muh ciang ithuai sa lua mahmah ka hih manin ah. Sia nung tel siam hi no. Hun man ciang, hun man ciang coffee khamtak na duh lo. In, Pasian a zahtak, a nunnem, a lungduai, itna a nei ngiat, a khua a tui, a khual, mite a khual, Pasian tate a khual, Pasian nasempa Topan amah le a innkuan le a unau le pawlpi mite adingin nuntak khansau cidamna thupha hong piaksak hen la, a sih dongin tha takin Topa lenggah huanah citak takin Topa na hong semsak ta hen. Kha Siangtho lampi na tawh a lamdang semsem, a lamdang semsem in Topa in hong zatsak ngiat ta hen. Amen. Lungdam lua ei. Lungdam mahmah ei. Sia Lun na zong, Sia na zong na. Lai sai. Tha ngah mahmah hang maw. Lungdam mahmah hang ei. Topa na a gam le minam ading zatsak semsem ta hen o. Ai le tun worship a lut nuam i man i vekpi ding to ni maw. Pian ding to ni na. Worship team te i muakna khutbetna tawh muak zei a ni. A mai-ah kua teng pai thei ding na ua. Pasian min phat zei a ding. I tutna pan a ding ciang bek hi lo a mai-ah hong pai zei, hong pai zei a vo. Zin le lengte zong muak ung ei. I sungah a mai-ah ai thei bangbang, ai thei bangbang kigual in a maw. Ai Tulsa pan, koi Sia Nu nangmah nong mai nga bangin Nu Sian. Thawnpi. Hong pai, hong pai bo. Ok, inntekte zong, inntekte zong. Pa Pau Pu. Koi a Canada lamte zong, Canada lamte zong. Gen mang pai dih, pai dih. Lai sai tuni. Pasian min phat khawm zei a ding. Gam nih kigawm Pasian min phat khawm zei a ding. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi cih thum vei ci ni ei, khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Khut beng na Topa tawh i siasia ni. Nuntak khuasan hong pia Topa hoih lua hi. Amen. Sang thei lai hi manin ah Pasian phat ziahziah ni maw. Halleluiah. Lungdam lua hang ei, Topa phat ziahziah ni ei. Khut beng ziahziah ni. Taka hong kum ci thei, a sin ka mawhna tuak zo ka um hi, ka um hi. Ka zumna teng lakhia zo, ama min tawh ka dam zo ka um hi, ka um hi. Zawhna lakai ni, oh, a khut ka Topa zo zo. Hong tanpa hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi. Halleluiah. Taka hong kum ci thei, a sin ka mawhna tuak zo ka um hi, ka um hi. Amen. Ka zumna teng lakhia zo, ama min tawh ka dam zo ka um hi, ka um hi. Zawhna lakai ni, oh, a khut ka Topa zo zo, hong tanpa hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi, hong tanpa hi. Ka ban kik tektek zo, nang tawh thokhia hi. Mual sangpi tungah lamin, na kumpi gam en hi. Hong tanpa hi, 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 hong tanpa hi. Halleluiah. Tuate Jesu hangin lungdam lua hang. Amen. Khut beng na pia ziahziah Topa lungdam lua hang ci ni. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Gupna bukim hong pia Topa hi. Suahtakna hong pia Topa hi. Suakta takin Pasian phat dih hi. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian, dikna tawh hong tuam Jehovah Singkip Lun, hong ompih tawntung. suakna kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Bang nei lo in a ka pe itna tawh hong it Topa hi. Na kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Lungdam lua Jesu Topa. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zo hi lo. Halleluiah. Nang le kei hong it mahmah Topa. I haksatna khempeuh hong zawhpih ding Topa, muan suan in nei ding. Topa nong sem ding, ngenna bei hun ciang, ngaihsutna a ban zo ni phial zaw. Amen. Topa nong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Topa nong sem ding, lametna bei hun ciang, i ngaihsutna a ban zo kei phial zaw. Topa nong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Na lamdang sem thei hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, Kiluat hi Topa. Khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Oh, halleluiah. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, phat ciatciat ni Topa. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi, Topa'n sep khin, tampi sep khin hi, hong tung hong sep hi. Ka um hi, Topa'n sem thei hi, na lamdang sem thei hi, leitung hong sem hi, tunin ka mu hi. Oh, tunin ka mu hi. A hoihna, a vang, itna gen zo, nang hong it Jesu. A muan, hunte kikhel ngei lo. Jesu hong itna kikhel ngei lo. Hunte kikhel, itna kisiat na. Cikmah hun ah, cikmah hun ah kikhel ngei kei. Leitung mai ngat in, amen. Leitung mai ngat in, ama thu dong kei lo. Hong itna, hong itna kip lai hi ve. Lai. Nau bangin hong khualna lian lua ve. Oh. Nau bangin hong kepna lian lua hi. Lungdam in Topa phat khawm ciatciat ni. Lungdam in Topa hong phat hi. Na siatna khut tawh keimah Nisimin hong makaih den. Mihing lam panin bangmah hi lo hi. I khuakin zong ban zo kei. I ngaihsutna in zong tel zo kei. Jesu hong hehpihna, Pa hong itna, Tapa hong hehpihna, nang le kei tungah hong ban lai ahih manin, tua sim loh i pulak ding le lungdam i koh loh nuam lo. Ute naute vekpi in Topa tung lungdam ko. Oh, shala baba. Oh, la ba la la. Ishika la ba ba ba. Jesu. Oh, ha shala baba. Ka ngaihsutnate cing zo kei ei Topa. Ka pilna uh zong cing zo kei. Kote huap zong cing zo kei Topa. Nangmah nong piakna lian lua hi maw Topa. Kong nei lo itna hi teh Topa. Oh, i ciang tung ding kisa kei uh ei Topa. I ciang tung ding kisa kei uh ei. Oh, Rabba, hallelujah. Ka lungsim tawh phat un ah Topa, nangmah phat ung ei, phat ung ei. Oh, hallelujah. Rabba, ba, ba. Hey, hallelujah, la, la, amen, amen, hallelujah. Hey, hallelujah. Oh, hallelujah, ba, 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 ba. Hallelujah, amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Oh, i Topa hong itna lian in na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tangta. A tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. I Topa hong itna lian in na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tangta. A tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. A ding aw ka damna tua sisan hi. Damna Mangpa Jesu. Ka lungnopna uh Jesu. Ka genthei laitakun tha hong pia zel Pasian, nangmah awnemte ka lung uh dam hi. Kong pahtawi uh hi. Kong lamsang uh hi. Nang lo phat ding a dang om lo hi. A niam penpen le a sang penpen dongin hong khual zungzung ka biak uh Topa, ka lung uh dam lian. Nangmah bek phat ding kilawm. Mi ka bat loh laitakun ahi zongin, ka khantoh laitak ahi zongin, nangmah awnemin tha hong guan den. Kote adingin khuavak na hi a, kote adingin lampi na hi. Jesu aw, na min hong phat ung ei. Hih ciang hong tun Topa, lungdam ngaungau ung ei. Nang lo a dang hi thei kei ung ei Topa. Tuni-in ah Topa Pasian, kal khat sung tawntung a gim a tawl nasepna silbawlna, nuainetna ahi zongin, pampaihna a thuak kha ka om lua leh zong, nangmah in tha hong dipsak ta in. Sangkahnate ah zong Topa, mi sangin ah pil zaw kei ung, ahi zongin pilna nakpa nangmah hong nei ung, lungdam ung. Bek lom loin ah Topa, ka khangualte lakah zong ka hih theih loh tampi tak om hi. Tuate zong Topa nangmah kammal in ah kote adingin khuavak na hih manin ah, Jesu nangmah bek mah hong phat nuam. Jesu nangmah bek mah hong lamsang un. Nang loin a dang hi thei kei un. Tuni na tate nangmah thupha hong pia ngiat ta in. Na vangliatna khut tawh nangmah hong tuam ngiat ta in. Hih ciang nong kepnate lungdam ko in. Na salpa na tapa tungtawn ka zak ding thute Jesu min tawh ka muak uh hi. Kha Siangtho in ah mimal kim tungah hong tenden inla, khaici hoih bangin hong tuh kim ciat ta in. Jesu min tawh lungdam hong gun Topa Pasian aw. Halleluiah. Zingkal kong cih sawm le sung ka hi ta na. Lungdam hang ei, hun pha hong pia, cidam lungkim sing Topa'n minthanna tang masa ta hen. Halleluiah. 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 Huai Topa hoih mate, Topa in kipin kho tawntung thupha hong pia, 2026 adingin ah June kha nipi kal nihna Topa'n hong musak in. Maikal bang hileh leitung bup pate zahtak piak ni, pate phokna ni zang lai ding. Nakpitakin ah lungdam hi hang ei, nu le pa unaute. Vekpi-in ah khatvei Topa hoihna pulak khawm dih ni maw. Topa hoih hi, kei a dingin hoih lua mahmah hi, thumvei ci ni maw. Topa hoih kei a ding thumvei ci ni, na khut beng tawh kipsak ngeingai dih ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei a dingin hoih lua mahmah hi. Topa hoih hi, kei a dingin hoih lua mahmah hi. Khatvei lai. Topa hoih hi, kei a dingin hoih lua mahmah hi. Khut beng na kipsak ngeingai dih ni. Huai khatvei i ci lai dia. Lawm aw, Topa nang a ding hoih lua mahmah hi ci-in ah na vei na tang nung na maite na no set in ah na cih kawmsak dih vo. Pasian hong hehpihna, hong itna thupha kicing mahmah Topa in ah 2024 December kha 18 ni-in ah US leitang hong siksak hi ka cih leh nung Friday ni pen US taktak a tung dan hi ing in ah, den a, siapa, sia Nun cih dan tak leh ka lawm Cincin in ah khuasung mansai ka khak leh, "Welcome to the US," hong ci seisei tak ciang kei zong a takpi mah hiam aw ci-in ah Google khauhsuk pan, Columbus pen koitak pan hiam, koitak sik masa hiam cih ka na zonna hi in ah, tutung pen Topa in ah US taktak hong siksak in ah, a nakpi takin ah lungdam in ah, beisa nipi ni bel ahih leh hiah Sia Sang Bawite kiang hun va zang thei in ah Topa'n tuni in ah hiah Pasian a it Zomi Christian Church te tawh mate hih bangin ah note tawh kimukhawm thei. A masa in i biak Topa tungah ka lungdam a, hun hong pia siapa, pastoral team hi ta leh tuni in ah kikhawm thei pawlpi mite khempeuh, diakdiakin ah tuni zin le leng tampi tak, Topa hoihna pulak khawm thei ding, Topa hoihna ngaikhawm thei ding ahih manin ah lungdam hi hang ci a masa in ah tua lungdam thu hong ko nuam masa ing. In ah Topa hehpihna hang bekbek in ah US leitang Topa'n hong siksak in, 2009 M.Div pen hiah siapa lawm Cincin tawh MIT pan ko man khawm in ah, en, tun bel ka kimuh loh kum 17 khit ah Topa'n hong kimukhawmsak in, nakpi takin ah Topa tungah ka lungdam a, Topa ni khat nitak ciang US leitang hong siksak inla na kammal hong sinsak in ci-in thu ka ngetnget pen, huai kum 15 sawt hi ve aw. Tuni no kum bangzah thu na ngen a na tung tam uh bel thei lo maw. Kei bel kum 15 khit tak ciang, US leitang Topa'n hong siksak hi in, zong la nuamsa ing, zong la manpha sa ing. In ah Pasian hehpihna hang bek hi cih zong lungdam thu ko ko lai ing ei. In ah visa kong lut laitakin ah, visa bel nih vei hong lut, May kha khat vei lut, 2024. Tampi zong dong lo, reject ngah pah. In lawp khol lo. Thanem kawmkawm sa ciah in ah, hiah Chicago ah Doctor Mung Sangkam pa zong a hopih in, bangbang hi ta leh khat vei hong try lai in, Tutung i ngah kei le zong kilungnuamsak ni in ah, i lungkimsak ni in. A bangbang hi ta leh hong try lai in ci in ah, appointment la haksa mahmah kawmkal ah, a khatvei kong try kik a leh Pasian hehpihna tawh ci ni, visa hong ngah in, ka visa ngahna question tampite lakah question li hong dong in, hong dot masak pen bang hiam cih leh, why? Why do you want to study? Bang hang a sang kah nuam na hiam? Hong ci e. Kei zong a visa officer pa pen ka ngah loh lai a bel numei hi in ah, tua ka ngah ding tak ciang pasal hi in, Topa hih numei mahmah tawh kipelhsak o ci a thu ka nget leh, a mel la hoih, a tha la hoih in hong muh cih la kipan bel kilau pian ahih tak ciang a, i dawn ding bei ahih tak ciang masa nu pen. A nih pen Topa hih numei tawh kipelhsak in la pasal khat hong pia in, thu ngen in ah. Pasal khat na hi takpi e. Amah bel manlah lua kisa, necktie bang sawi lengleng zen in ah. Hi tak a man om ci leng maw, Zangkong zum a pai ngeiten thei ding. Man pan a hong ci phei in. Dawng pak lo ka hih tak ciang, I mean why ci hong ci et suk e. Kong gen nop thu nih om. A khatna pen bang hiam cih leh American Baptist Missionary te nong sawl man un ah nakpi takin ka lung uh dam hi. Amaute hangin ah ka nuntakna kikhel bek hi lo, lungdamna thu ngah bek hi lo. Thupha tampi tak sang hi ung. Tua hi tak ciangin American Baptist Missionary te hong sawl America gam tua ka lung uh dam mahmah hi, va ci seisai e. Tua ciang ka sang kah nop pen tua, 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 tua hi ci ka gen. A dang question thum hong dot pen visa hong pia e. In ah US kong tun tak ciangin ah Topa'n lampi hong honsak in ka lungdam mahmah nate lakah, hiah summer sung khualzin nang vaihawm zel in, 2024 hong tung, 2025 sang kah kipan summer sung sia ka siapa Sia Go Van in ah, sang khak sung bel mawk om ken la, zong sem ken la, Topa lungdamna thu gen kawm in la, US ah i Zomite nuntak zia study bawl kawm in, tua leh zong tampi tak na laisimna, na lai a nang nop tuam ding hi cih teng tawh, a beisa summer sung siapa Sia Go Van in vaihawmsakna tawh hong zin kawikawi thei in, tutung bel ahih leh ci ni, hiah Chicago ah, ZBC ah ka siapa uh Sia Cing Pau in ah, ka zinna hong vaihawmsak in, tua tungtawnin hong zin thei bek hi lo in ah, ei pawlpi tu hi tak pan, Friday ni tak ciangin ah hiah Boston lamah, mate Massachusetts ah, hiah Adoniram Judson te hong kipatkhiatna a inn khawng zong va en ding ka lunggulh kei hi in ah, Pasian hehpihna tawh summer sung lungdamna thu gen kawm lah ahi, tha va pia cih sangin ah tha va la khawm, tha va la kawm, tua khit tak ciangin ah Zomite nuntak zia study bawl kawm thei dingin ah, tuni hih mun Topa in hong puak ahih manin ah nakpi takin ah Topa tua lungdam thu ko masa ing. In ah tawmcik kei le kei hong ki introduce pak leng, ka khualui bel Luang El hi in, ka pa pen Pa Dai Khua Nang, a nu Gin Sian Deng hi in ah, ka nu in bel 2013 kum in ah hong nusia in, Topa in ah 81 in ah Luang El pan Tonzang ah innkuan in hong puak in, 82 in ah Tonzang ah piang hi ing. Ka pian khit a zing ciang April kha 20 ni hi in, 21 ni tak ciangin ah Tonzang ah VMBC pawlpi camp sia Sian Thawng Khua Nang inn vak pai kawikawi pen ko inn ah na na lut in ah, naupang kah aw a zak tak ciang va pai in ah, ka pa kiangah, Pa Nang aw, na tapa Pasian nasem ding ap ding hi hang, ci in ah neu lai pek a Topa nasem ding hong ki-ap hi in, 93 tak ciang Tonzang panin ah Mandalay ah, Mandalay Zomi Tuiphum pawlpi ah ci ni maw, ka pa in bel Tonzang ah, TTBA zum khawng ah, piara lai at ahi zong sem in, Tonzang pan Mandalay ah zong, Mandalay Zomi Tuiphum pawlpi ah zong lai at piara mah sem in ah, Pasian hehpihna tawh tu ciang dong mah ci ni maw, 93 kum kipan ah tu ciang dong mah Mandalay ah om in, Mandalay Zomi Tuiphum pawlpi ah kong pai ma ciangciang Associate Church Pastor sem khawm in ah, Pasian hehpihna tawh ka pa in hong dampih lai kum 78 pha, unau nga pha, ka u Kawl ah om, kei innkuanpih ka nei a, den a siapa cih takin ah ka innkuanpihte bel Laituite hi in, kei Luang Elte ka hih tak ciang ci in ah Laituite khat ka na tenpih a, Pasian hehpihna tawh tanu khat le tapa khat tawh tu laitakin ah Mandalay ah om hi ung. Tu laitak zong amau zong na na ngai kei dih tak ciang amau zong tawm khat kong meisetna ci ni maw. In ah Topa hehpihna hangin ah Topa in tuni note tawh kimukhawm ding hong sawl tak ciangin ah, ka gen a bong tam lo kei hi. Den a siapate teci panna tungtawn zong tampi tak tha ngah hang, i worship zong nuamsa hang, Topa in hong ompih zong tel hi hang. In, bangbang hi ta leh Topa kammal tawmno peuhmah zong pulak nuam veve i tak ciang ci in ah, tuni in ah ka gen nop tampite lakah ci ni, a bang thu gen ding ka hiam ci ka lungngaih tak ciang, Topa hoihna, Topa hong kepna, Topa thupha hangin ah US leitang tung mah na piang in ah, koi aw khat veve i lunghimawhna tam mahmah hi, i patauhna tam mahmah hi, i launa zong tam mahmah hi. A diakdiakin kei bang US kong pai ding tak ciang a scholarship ngah maw ci leng zong la ngah tuan lo. Haksa kei, cihna hong thei lo kei in, Pasian in ah ka pawlpi mite lak uah innkuan khat hong zang in ah, hia a tanu zong hiam vaw, koi maw Lunu hehpihna na khut hong lam pak o. I pawlpi mite mah hi in ah, Manli pan ka pawlpi mite uh hi in, pawlpi sumkempi pa i tanu, Pa Tuang Go Lian Tuang, Nu Huai Cin Za Huaite tanu hi in ah, kilap le in ah sang kah in ah, bangmah te nang zong pai phei o, kikhawm o ci-a ka na sap hi in, no pawlpite na na buaipih zel uh cin, Manli a bel ka pawlpi khangno makai uh zong hi in ah, a Pasian hehpihna tawh amau innkuan in sum lompi khat hong leitawi e, a met zong la lo, hong paisak hi mai. In ah, guai nuntakna, launa, linna, dipkuat patauhna tampi tak kinungta hi ve aw. Nidang in ah, no zong na za ngei tam thei lo, khatvei kumpipa khat in ah gam sungah a lau lo, mi hangsan zong ding cin ngaihsun ahi ve. Tua hi tak ciang a bangci ngaihsun hiam cih leh thu ngaihsun sun, ngaihsun sun, a tawpna ngaihsut idea a ngah pen, mi hangsan teelkhia dingin a hangsan penpen pen million tampi tak pia ding ci ngaihsun hi ci. Tua le a ngaihsutna pen a kawng thephawn a nga, amau i kumpi huang sungah tuibualpi khat to in, tua tuibual sungah awle tampi tak, crocodile tampi tak koihsuk in, tua tuibual kheng ama lam a pai zozo pen tua million le song tampi tak, sum tampi tak pia ding ci ngaihsun ahi ve. To bawl kei a man tak ciang a gam mite theisak in ah, a hangsan penpen sum le pai hamphatna tampi tak kipia ding hi ci. Mi nen kei, awle tampi tak mu, kuaman tui pek ngam lo, kan ngam lo. Tua le tawptawpna ciang a ngakngak napi in ah, ni khat ni nih kuamah hong pai lo dan ahi ve. Tua le ni khat a ni thum ni khawng tak ciang a mi en ngeingai laitak in ah, pasal khat in tui hong pek tantan ci ahi ve. Tua le kumpipa ente, uliante lungdam lua, khut beng ngeingai. A man tak ciang a koi le song pia ni ei, bang le bang le ni a bang pia ding ka hi uh a ci uh a le, tua mipa in ah hong pai in ah hong ong zeza, kua na hi vua hong sawnkhia ci e maw. A ta sawn pen a zi in sawnkhia suk dan ahi ve. En amah pen lau lua, tui a pek le pek tan suak in, awlete ihmut kal a ciah, awlete in bangmah hih man lo. Amah a suak ta ahi ve. In ah a zi sawnkhiat a gen nuam zong hi tuan keng maw. A lau hi ei guai, a lau hi. Guai launa vive wan leitung i nuntakna pen. Dipkua patau. Sanboi in ah la sa in ah lau keng ci e. Thulu bel lau keng ci, zani zong a pa tawh kimun a, siapa tawh hin. Siapa aw, na tanu lasak pen kei zong lau keng cih pen lau kawmkawm sa ka na sak hi ven, ka na ci in ah. Lau hi ang i nu le pa unaute. Hia Israel mite nuntakna zong Topa'n thupha tampi tak pia napi guai lau zel, patau zel, dipkua zel e. In, ei bel Kawlgam pan a paikhiat tak ciang na guai paikhiatna tawh pan ding ni na, koi ciang i tungtam bel thei lo maw. Paikhia photphot ding, mawhna sung pan paikhia ding, sehnel gam pan paikhia dingin Kanaan lut ding i mawk i tak ciang a. Nidang hi tak kong pai ma bel Malaysia ka va pai leh, Malaysia ka meltheihte khat in bang hi hiam cih leh, si bel, si bel phamawhsak ken, ka sih phial hangin ah US tawn photphot ding, tua ciang si ding a cih dan a maw. Hi tak bel i hun mahmah na mun hi mawk a i tak ciang a. A paikhiakhia hi hangin guai, nomadic life mate. Hi ci a miat nu a nuntak nopna a zong a paikhia kei i ve. Ni khat a ciah i gam a hoih lai zaw guai a ciah ngeingai ding hi lai i ve. Hong nop zaw semsem le guai a kiciah ding hi lai lai o. Israel mite zong guai paikhiatna pan pan dih ni na, zen ah. Topa'n thupha tampi tak pia nuam lua. Piancil a lian 15na sung bang kimu hiam cih leh Abraham pen biakpiakna lui in ah, biakpiakna lui tak ciang a lusukha. Topa'n Abraham kiang genkhol, na suan le na khakte mi gam mi lei ah kum 400 saltang ding hi. Amah hong kiko ding tua khut tak ciang mi khat zawnin mi khat zangin Topa'n ka hawl, ka paipiat, ka paipih, ka paikhiatpih ding, ka honkhia ding Topa'n genkhol e. Piancilna lian 15na sungah. Hoi kum 430 ci diam, kum 420 ci diam, Israel mite saltang ahi ve. Ngaihsun dih ve vua guai, i US i tun pen ei bel a saltang zong hi peuhmah lo maw taw. A dang a mikang tawh kituat leng la tawm khat i level bel kibang pianpian ta ci ni maw. Niam bel ci nuam sam khang ila kibang pianpian ta ci ni. Ina hia ka lawmte ko ka sang ua ka innte khat om ahi ve. Amau hia Minnesota a va hawh a leh a lawmte tawh paikhawm ngeingai kei. McDonald's hai a va pai, an khawng a vaikhak ngeingai, a lawmte lamdang sa, "Ha, sia, nang tuang tung pan koici vaikhak nei a?" ci kei a maw, lamdang sa kei. Ina cinopna, Egypt pana Israel mite paikhia ding kithawi, Topa'n Mosi zangin ah, huai kum tampi tak sunga a buaina nawngkaina khempeuh nusia theihna nga thu, na lamdang sawm Topa'n lak ai ve. A vekpi in gen kei ni, na lamdang sawm lak, kau phei a kibat tuamtuam lak kawikawi in ah, a tawptawpna Egypt panin ah Kanaan zonna lampi ah Topa'n paikhiatpih. Galiam sungah i sa ngei tam bawl thei lo maw, nidangin ah Zolim tui suang sung om in ah, Lungdam la sa kawmin paipih hi mate, tua bang ngeingei cin la sa kei hiang. Israel mite lam diang nuam, nuamsa mah paikhia ngeingai. A movie bang i et tak cianga a tuuno, a kelno, a bawngnote tawh pai ngeingai kei nuam. A pai tak ciang tua bek hi lo, veng a pamte kiang neihsa lamsa sum, ngun le kham tampi tak zong ngensak lai hi ve. Veng a pamte zong pe ngeingai hi, guai a lamdang pen Israel mite paikhiat ciang. A paikhiat tak ciang lungdam lua, pai. Lampi khuang zing, Topan meikhuampi tawh paipih. Khuang mial, ni hong sa, Topan meipi tawh dal, thupha pia e. A yang a paikhiat uh sawtna het lo nu le pa unaute. Pi Hahiroth a cihna mun hong tun tak ciangin Israel mite in bang tuak hiam cih leh, guai a mai-ah Santuipi hong om ta. Santuipi om pai thei nawn lo, cihna hong thei lam laitakah nungah bang om? Egypt galkap Pharaoh le galkapte in hong delh hong zui hi maw kai ve. Guai tua i Lai Siangtho simna mun tung ding hi pan ta hiang e. Paikhia, a mai-ah Santuipi in khak, a nungah Egypt galkapte in delh, cihna hong thei lo. Lambing, mai la nawt thei lo, nung la kin thei lo, a bang a bang a pai nang la om tuan lo. Nu le pa unaute, Israel mite phun hong kipan uh hi. Phun hong kipan uh hi. Mosi, bang hang kote Egypt ah hong omsak lel lo, bang hang na hong semsak lel lo, bang hangin ahi banga nuntak haksa ta leng zong nuamsa veve lel hi uh kei uh hiam? Pia Paikhiatna lian 14na sungah Israel mite phun hong kipan ta. Phun hong kipatna tung panin ah a neu 13 le 14na, Paikhiatna lian 14na sim ni in ah, tua khit tak ciangin ah, a ban mate tuni a ding Topa kammal simna ken hong nei ning, hehpihna tawh na ngaihsak un. Paikhiatna lian 14, neu 13 le 14 ah, Moses in mite tungah, lau kei un, kiptakin om un, note a dingin tuni a hong sep ding Topa hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cih leh tuni a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note a dingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi, a ci hi. Lau kei un, kihta kei un. Note bel om hithiat ding, Topa note ding hong dosak ding, note bel om phiuphiau ding hi mai viau. A kote i zangpau le om phiuphiau ing ziau e maw? A khung phiuphiau ing dan ahi ve. Israel mite bang ci tua, ci peuhmah lo, lau kei, ling kei, patau kei, Mosi mawhsak kei. Nu le pa unaute, tuni i thulu ding ahih leh lau kei in. Ahih kei leh Sanboi la dan ciang leh lau keng cih hi mai viau. Khatvei ko Mandalay ah, MBC panin ah thusinna hong kinei in ah, MBC Theological Department panin ah Dr. Saw Cyrus Seng in ah thusinna hong pia hi ve. In Kawlgam pen a beisa 2021 pan a kipan i haksat mahmah. Diakdiakin ah guai i khua bang, i khua i Pirota bang mate. Tua hi takin ah i Tedim lam khawng hi ta leh, Thantlang lam khawng hi ta leh, ya Kachin gam khawng, Rakhine gam khawng siat bia siat laitak hi in. I Pirota a siat khit deuh hi viau. Mandalay hong pai tentan hong nei in ah. Nu le pa unaute, i gam tuahsia mahmah hi hang, haksa hi hang, genthei hi hang, lungkhamhuai mahmah hi. Hih bangin ah a ciate lian mahmah laitakin, i haksat mahmah laitakin ah, guai a thupi penpen bang hiam cih leh, how do we handle? Hih bang haksatna, gentheihna, cihmawhna, dongtuahna pen en koici danin ah phisin, koici danin ah ngaihsun, koici danin ah pom in, tua sung pan koici suahtak thei ding hiam cih pen. Tuni leh i buai mahmahte lakah a phi pen koici zon ding hiam cih kikum ngeingai kei. Answer zong la kician kingah tuan sam lo. Nu le pa unaute, khatvei i nuntakna maw, Israel mite bang hi hang hi. Mai la pai thei lo, nung la kik thei lo. Mate, i ma bing kei, i lampi bei kei, i cihna hong om lo kei. Ko Mandalay MZBC pawlpi 1986 a kilam hi in ah, ka biakinn uh zong tawmkhat hong lui pian tan, biakinn thak lam sawm kei, kithawi kei. Tua le i kumpite thuneihna hong lak teng tawh, van man khang teng tawh tak cia khawl. Pawlpi mite bel Topan hehpihna tawh thupha, hotel nei, inn nih khawng om, nasep silbawl Topan lem thupha hong pia honpi khat om e. Amah bel inn lamlam ahih tak cianga khatvei bangbang ci hiam cih leh, ka nute khat un teci hong pangin a, guai aw, no la khawng sa na lamlam laitak uh a en maw, biakinn khawng tute le i mitkha a ukhe bek mu ci e. Ko cement khawng bek na na mu ci maw, ke bilat mi khawng bek na na mu kei e. Tua ciang biakinn sung tung ei ngai guai kei hong en kawmkawm a, den ciang kikhawm a ciang na nek ding khawng peuh na muh peuhmah uh le lem lo ding ahi aw. I lungsim taitai hi. I ngaihsutna taitai hi. Bang hiam cih leh i nuntakna i ngaihsut dan la piang lo, i lamet dan la piang lo, i lunggulh dan la lem lo ahih tak cianga lemsa lo, piangsa lo, i thadah kei. Hong ki-um cih theih vua khatvei haksatna lungkhamna in. I haksat mahmah laitak ci khong na lai. Sum le mel lo mawtaw bei khong kitam thei lai. Nu le pa naute, hih Adoniram Judson bang pen a tangval cih lai pen Pasian theih mahmah inn pan khangkhia napi-in ah, tawlkhat sang hong kah le Topa nusia ding hong kithawi hi. Pasian theih lo, phei-a meh bang suak liang ta. A lawmpa sihna New York khuagei ah hotel no khat pana a gei a lumpa tau ngauhngauh, thum ngauhngauh na a zak tak ciang, a zingsang cianga hotel a tenah na veng, na lawm, na room gei a pa si khin ta ci. Kua hia ci. Jacob Eames mate a lawmpa hi lam a theih tak ciangin ah, kua hia Pasian lunggulhna hong khang kik e. Khatvei lem mahmah laitak zong Pasian zong ki-awlmawh kei vio. I haksat mahmah laitak zong khatvei pawlkhat ten a sia lamah la bilbel in Pasian taisan bilbel e. Lungngai kikkik ka nuntakna. Khatveivei koici muh ka hiam cih leh, a beisa ka nuntakna ka nunglam en leng zong ka lak kik nop tam mel lo hi vio. Mailam en in zong ka lei khatvei mailam beng bing kei e. Sia T.S. Kai ten la phawng mate, la kik thei leng maw ci. No, lak kik nop khawng om tam bel thei lo maw? Lak kik nop tam mel lo hi khatvei nuntakna e. Phawk ngaungau, nopsak ngaungau cih pen vai tam nawn kei ve, i pianthak ni khawng cih loh mate. Gupngai kitel ni khawng, lungdamna thu gen, 2097 a piangthak, 2001, 2000 kum tak ciangin ah Zangkong ah sia Aung Teng Yun te kiang lungdamna thu gen zia kha khat tentan va kah. Zangkong zatopi a gen, Engseng zatopi khawng lungdamna thu va gen. Hoi ka lawmten gen kei, mi piangthak kei, en gen ngam nai lo, Topa koici gen ding, koici gen ding, Topa kiap-ap. Tawptawpna nih vei thum vei ka thunget khit tak ciangin ah Kawlte nupi khat kiang lungdamna thu va gen. Lungdamna thu hong san bel guai aw. Tua feeling kan zong a nop om kei vio. Nuntakna maw khatvei i lak kik nop tam het lo hi. I phawk kikkik zong tam het lo hi. Bang hiam cih leh beisa nuntakna tampi tak zong nop i sak luat zong tam nai lo ahih tak cianga. Topa hong ompihna tampi kilang mah e. Topa in hong tonpih mah e. Launa tampi Topa in hong zawhpih mah e. Ahi hang nu le pa unaute, khatvei i kha muang zo taktak lo hi. I lungsim tawldam thei taktak lo hi. 2013 kum, 12, 13 kum, ka nu in ah cancer natna hong nei in, nawi cancer hi in, hong gim mahmah hi ve. Cih nang thei lo, lungkham sinkham taka om kei. An zong ne thei lo. Tui nangawn khat veve a duh loh hun tampi tak om e. Bang hiam cih leh a dipna sa lo kei, ahih tak cianga. An nek nangawn pen a dip tawh an nekna sa uai khong kinam, kingam le bek nuam tuam hi in. Hong gim semsem, 2013 February kha khong hong tung kei. Zan ciang a cih nang thei lo, kikap simsim mai e. Topa, nangma nasem hi in, ka nu bangci ding hong damsak lo ding na hiam? Hong suaktasak lo ding na hiam? Dam nang pia lo na hiam ci zial khat veve la Topa, hih bang pian hong damsak sangin ah, cancer cih mawk pen Lai Siangtho sungah Topa Jesu damsak sate nangawn si kik ahih tak cianga, Topa hih pen a bangci ding hiam ci lungkia kei. Koi ka tha uh nem mahmah hi. Tua le ka nu'n la khat hong deih mahmah hi ve, Tedim labu sungah nambat 60na, Pasian kiang om dingin cih la e. A lamah zong ngah vek, ngah tekin hong lamen veng aw, tang khat tang nih khawng i sa dih de maw. Leitungah launa tampi om hang, bangmah kihtak ka nei kei cih la hi na. Amah long gen ning na, sa khawm ngeingai ni. Leitungah launa tampi a om, bangmah kihtak ka nei kei, bangmah kihtak ka nei. Kilang lo Pasian tawh ka om ciangin, kilang lo Pasian tawh ka om ciang, koimah peuh pai ding ka lau lo. Pai ding ka lau lo. Tua Tua bangin u le nau, tua bangin u le Pasian lamah na lungkip hen. Pasian lamah na lungkip hen. Cikmah hun lungkia loin, cikmah hun lungkia loin, Pasian kiang i tun ciangin lungnopna bangzah takin a om diam? Lungnopna bangzah takin a om. Tang nihna sa lai ni. Haksatna namkim a hong tun hangin, haksatna namkim a hong tun hang, bangmah kihtak ka nei kei, kihtak ka nei. Pasian ka kiangah a hong om peuh leh, Pasian ka kiangah a hong om peuh, koimah peuh pai ding ka lau lo, pai ding ka lau lo. Tua bangin u le nau, tua bangin u le nau kip hen. Pasian lamah na lungkip hen. Cikmah hun lungkia loin, hun lungkia, Pasian kiang i tun ciangin lungnopna bangzah takin a om diam? Lungnopna bangzah takin a om diam? Oi, tua la pen zan simsa hi ung ei. Nunggim semsem, nasa semsem, hih la sa in tha la zel e. Hih la ka sakna guai le ka nu pen guai a tawldam, ihmu thei. U le naute, khat vei maw, i natna satna pan ahi zong, i lungkham mahmah laitak ahi zong, suahtak nading kizong tek in ah, aw Topa, thu kingen. Malia ka pawlpite khat, ka pawlpi nute khat in ah thu ngen in bang ci hiam cih leh, Topa, ka nat mahmah laitak un ah uplahna in hong zui sawnsawn lai ci e maw. Huai takpi ei, i ci khong na mahmah le maw uplahna hong khang semsem e. Khat vei ka nu bang na mahmah cihna hong thei lo, ka siapa uh kiangah, Sia Piang aw, vantung gam a om takpi mah ai tam, ci ngaungau e. Ka siapa in a cihna hong thei lo ta cia, thei lo maw, ci e maw. A thapiakna e. Huai na sa lua hi kei tai. Troy na bun ve la sa mate. Khat le ro le wei zong go. Khat ve tai khia mang nuam ing a ci viau. U le naute, khat ve maw i sia hihna ah, i upa sepna ah, i numpi makai, khangno makai sepna ah, i pa hihna, i nu hihna, nupa kikal ah, i tate makaihna, koi tai manggawm nuam hun khat vei om le kilawm sam ahi ngei. Hih tawh, hih ngenga tawh ka kiten zezen sang ci ahi zong mate. Hih nasep ka sepsep sang ci ahi zong. Bang cih ding? Ka lawmte nupa khat kikamtam kisel kei. A lawmpa in a bang gen hiam cih leh, phun hat zi tawh om khop sangin a innkhum za khat kia om hoih zaw a ci a, lawmnu tha ngah lua. Hoih mah ei, na puanzate lukham tawh paito ci e maw. Tua a cih leh la paito ngam nawn lo e. Nu le pa naute, a baih lo hi. Suahtak theih nang lampi zong tek hi hang. A lem ding zong tek hi hang. Taimang gawp nuam hi hang ei. Kibu nuam hi hang ei khat veivei tak ciang. Tuni maw, nu le pa naute, Topa in tua tak pan suahtakna le a lamdang lampi thak Topa in honsak nuam hi ve aw. Kua Israel mite maw, eimah bang hi vaw khat veivei. Nuamsa zel, phun zel, nuamsa zel, phun zel. Topa kiang ciah zel, taisan zel. Piancilna pan a, a Mangmuhna dong i sim tak ciang tua teng kilum letlet in, a yang Topa itna bek kikhel vet lo. Topa in thupha pia, Topa in lamlak zel. Tuni nu le pa naute aw, kei zong khatvei tua ci hi ngei. Khatvei ka lampi beng e, ka cihna hong thei lo e. Lai Siangtho sungah mi thum khawng en ni, tua khit tak ciang hunte a tawpna lam pai ni na. Khatna kua thu gen nuam ka hiam cih leh, haksat mahmah, lungkham mahmah laitak, eimah bang a tuak nungzuite thu tawpna uh cik en nuam hi hang. Maka 4:35 sung pan a bang kimu hiam cih leh, Jesu Khazih le nungzuite lungdamna thugen, khualzin kawikawi, tawl kei ta, Jesu nungzuite kiang pai vo, tembaw tuang ne, gunkuang tuang ne ci-in paikhiatpih. Bang tuak hiam cih leh huihpi guahpi hong tuak uh hi. Huihpi hong nung hi, lauhuaipi hong tuak uh hi, cihna hong thei lo uh hi. Jesu bel ihmusak hithiat lel a man phamawh sa se lo. Bang hiam cih leh ihmu hi mawk ahih tak ciang man thei lo e. Nungzuite in Jesu phong in ah, Marka bangin bangci ciamteh liang hiam cih leh lungdam a Marka in, Topa, Topa zong ci lo, Sia aw, ko si ta leng zong phamawh sa nawn lo na hiam ci e. Topa zong hi nawn lo, a kammal ah Sia aw. Si leng zong phamawh sa nawn lo na hiam, a ngawlmawh nawn lo na hiam a ci ahi ve. Nu le pa naute, Jesu in misi thosak e, miphak damsak e, mittaw musak e, na lian tampi tak sem e. Tinin kong gen ka nu'n 2013 a hong nusia in ah, thanem mahmah hi, tawlkhat sung kha nih kha thum bang bel ka Lai Siangtho sim zong ka thadah, ka lungkia kei. Tua le Lai Siangtho sim, min zong thangpia e, Sia aw, Topa nong hopih hi, Topa nong ompih hi, Topa thang guan hi. Si khit tak ciangah tua bel kammal hoih penpen hi ta hi ve, i kithapiak theihna pen. A dang zong om nawn lo. Ei ngah ei a thuakte pen na na baih tuan lo e. Tua le Lai Siangtho sim khatvei tha ka lak leh ka lungsim suak pen dena kammal hi ve aw. Jesu hun lai-a guai a thawhsakte nangawn si kik e. Lazarus thokik mah e guai aw, nungta suak cih om lo e tu ciang dong. Kiza lo e aw. Bang hang? Leitung, leitung hi mawk hi ven. Ei ngimna, ei tupna pen bang hiam cih leh leitung hi peuhmah lo, Topa tawh tawntung mang khawm ding, Topa tawh om khawm ding cih hi ve aw. Tua ka tel tak ciang maw guai, ka dahna teng hong bei hi ve. Ka lungkhamna teng hong bei, ka thanemna teng hong bei e. Aw, leitung hi mawk a. Bang hang kei thanem zawngkhal kei ding? Bang hang kei lungkia ding? Bang hang nung nusiatna hang a Pasian nuak kei ding ka hiam ci hi ve. Tua mah Pasian nuak nuam kei, Topa nangma na kisem hi a. Kei le ka nau numei khat Pasian na sem in a pawlpi ah, tu laitakin a zong Malay ah om in ah, Topa ka pa'n piara kum 20 sem in. Nangma na semte hi lo ka hi hiam? Hong damsak lecin maw, aw Topa damna hi ci a ken gen ken koi ding Topa. Lungdamna thu teci pangpang ding. Ei Topa'n tua lam sang paipih het lo. A dahte dahpih thei dia Topa'n tenkhansa hong pia. A lungdamte lungdampih thei dia Topa'n khat veve lungdamna hong tampi tak hong pia zel e. Nu le pa unaute, i thuak baih lo hi. Jesu tawh nungta khawm cihna pian khat veve guai aw, i lawpna khong bei thei e. Khat veve i lungdamna khong kiam thei e. Khat veve ei maw, nu le pa unaute, gumnga kitel khin cin, hehpihna sunga om in ah, lungdam taka om in, ai gamtatna kikhel lo sese hi. Khat hong gen leng, Israel mite Egypt panin a Topa'n Kanaan tonpih. Mawhna sung panin a Topa sianthona paipih. Ahi hang Israel mite Kanaan hong pai lamkal hong tun tak ciang bang ci? San Tuipi hong tuak, tui hong duh, sa hong duh. Guai phut hong kipan. A mi pen maw, guai Egypt ah om nawn lo ahi ve. Ai a kuam lai. A ngaihsutna uh, a lungsim uh, a muhna uh, a nunglam bek a om lai hi. Nu le pa unaute, Lot tenkuan, Topa Sodom le Gomorrah pana vantung mite nih paipih khiatsak, paikhiatpih, taipih kei. A zi lungtang sungah bang om? Guai aw, a khua om ahi ve. A khua om, a beh a phung om, a inn a lo om ahi ve. Tua bang ci, nunget kha cikhuam suak hi. Khat gen lai, nu le pa unaute, Joshua le Kaleb a kipan nungzui 12te Kanaan en dingah Moses in sawl va en. Mi 10te mit ah bang om? Hong tung kik ta. Moses kiang bang gen kik, mipite kiang bang gen? Eite pen amaute mah neu mahmah hi, Egypt ah om peuh leng bangmah ci lo ding hi hang. Guai aw, et kik pen a nunglam en en kei ahi ve. Joshua le Kaleb in bang gen? Ai mai-a om khua pen Topa in eite hong pia ding hi. Eite a zo theite hi hang ci hi ve aw. Nu le pa unaute, ei maw, hih lamah mawhna sungah om hi ve tawlkhat sung pen. Ai ngah hun hong pai in ah Topa hehpihna ngah, ei gupna ngah in ah, hih a hehpihna sung tung phei. Ai ngah hih munah haksatna tuak, lungkhamna tuak, zetna tuak, nupa vai khong buai, i up bang, i ngaihsut bang senpi lo. Bang ci? Hih lamah guai Egypt tai kik kik hi hang ei. I lungsim a mi tai lo na piang i ngaihsutna tai ei tak ciang a mi in zui e. Nu le pa unaute, Thupha i san ding zah sang thei lo hi mawk hi ve eite pen. Hehpihna sung pana i Topa minthanna koici nuntak ding cih pen kalthak suantoh ding pen ei hih ciangah nuamsa lo kei lele maw? Zawng a lian 4 a neu 12na ei ah bang gen hiam cih leh, kei hong um mite a dangtak kik nawn lo ding ci hi. Khazih sungah kong it nu le pa unaute, Jesu Khazih sungah na dang a tak kik lailai a, gupngah na kitel nai kei le maw, si ding khawng na laulau lai a leh na gupngah kitelna khatvei sit kik ding hi hang e. Mandalay ah ko summer sung camp nei den. Camp nei den, nei den, nei den, neu a kipan tu ciang dong mah kinei lai hi vio. Pawlkhat bang pen kum sim a kikhel den. A beisa kum zong camp nei, gupna ngah teci pang. Mai kum zong nei leuleu, teci pang leuleu. Koi kei zong thum vei taktakna a piangthak taktak kai ve. Khatvei bang teci pang kei, Zawng a lian 3 a neu 60 tawh teci pang. A kik tak ciang a sia khat in lungdamna thu gen, Manli bel sa mahmah i tak ciang a, hiah ka khua ul sang sa zaw lai maw Manli pen. Lungdamna thu gen bel lem peuhmah, bang hiam cih leh hell pen i sang sa zaw ding cih leh bel kitel pahpah lele. Koi sat cih taka sa hi. Tawntung meikuangpi hi, Jesu nop kei leh tua pai ding hi maw. I neu laitak ciang ei lau kei. Piangthak thum vei bang piangthak kai o. 97 taktak ciang bel lungdamna thu khatvei za kik leuleu in ah. Tua kipan maw guai, assurance of salvation, khamuanna ngah e. Tua na kipan bel si taktak leng kei bel tawntung nuntakna ngah taktak ing ei cih pen guai, tu ciang dong tua pen mang nai lo. Tua in hong kip hong khosak hi ve aw. Nu le pa unaute, gupngah pen khatvei pen tawntung a ding kicing hi. Tua in maw, na laulau lai-a, na patauhtauh lai-a, na lillil lai-a leh kei banga kum sima piangthak ho na hih lai peuhmah leh nu le pa unaute, ngaihsut huai mahmah hi. Nipi ni tun mana biakinn pai maw? Ai kei leh Zomite kipawlna i ciah va pai maw? Nu le pate in pai ni cih ciangah va pai maw? Tua ciang ahih leh guai aw, lungkham huai mahmah ding hi hang e. Tua ciang ahih leh tua ciang tawh ciah ding hi, bangmah ngah lo sa ciah ding hi lai ve. Nidangin a ka sim ngei Paul Tillich, a takpi bel takpi lo bel thei khang in ah, a hiang a thu hoihsak ka hih ciang hong gen ning in ah. Khatvei Paul Tillich in ah Chicago ah lungdamna thu ahi lo, amah bel theologian minthang mahmah hi in ah. Amah bel bang um khol lo hiam cih leh, Jesu Khazih pen sihna panin a physically a nungta kik lo hi cih pen aman um khol lo ahi ve. A zong a um lo takpi mah a lai na sim leu cin. Tua pen theological school khat ah lunggen in a tentan pe ngeingai. Aw, Jesu pen sihna pan tho kik taktak lo hi. Scientifically a hi ta leh, a bangbang hi ta leh, a proof theihna om lo hi khong ci kei dan ahi ve. Tua le tentan man tak ciang sang naupangte dongsak, question and answer mate, Q&A hun tung tak ciang a, sang naupangte dong ngeingai, dong ding hun kipia ngeingai in, kuaman dong ngam lo ci ahi ve. Tua le Paul Tillich in a tawptawpna, dot ding om lo maw cih tak ciangin a nung lama tute khat hong dingto in, Siapa aw, kong dot nop khat om hi ci. Tua le mipite in en ngeingai e. En ngei taktak tak cianga papi pan ah, cin hong kun suk in ah, mi in en ngeingai lamdang sa, Siapa na khawl pak o ci in ah, a ip sung pan ah apple khat hong la in hong ne. Hong ne, Siapa kong dong thei ta dia ci, dong thei ta mah ci. Mipi in lamdang sa, apple khong na hong hai photphot zezen in ah, bang hi peuhmah dei a ci in ah, aman tua ciang bang gen hiam ci, Siapa aw, tun hong dong ta ning in ah, tua ka apple nek pen khum maw thuk maw nong gen thei diam ci. Tua le Paul Tillich in ah, apple ne pen nang hi ci in ah, ken a khum le a thuk lian gen thei keng in, ken khanman thei bek ing ci. Ken kei ngaihsut hong gen thei bek ing. A hiang a taktak bel nang thei ni teh ci. Tua le tua papi pan ah, Paul Tillich kiang bang ci dot kik hiam cih leh, tua le Siapa aw, dena na gen Jesu Khazih pen nang na khuak ciang ahi lo, na lungtangah na feel ngei hiam, na khansa ngei hiam, tua Kha Siangtho lawnna na ngah ngei hiam ci. Tua cih tak ciang siapi pan dawng thei nawn lo hi ci ka sim ngei kai ve. Nu le pa unaute, i tapidaw suah kum bangzah hi ding hiam cih bel gen thei keng. A hiang Jesu Khazih lawnna taktak i ngah nai hiam? Gupkhiatna i cih bel a ni a kha gen thei hon khat om e. A hiang damdam a kikhel toto hon khat om e. Tuate ni a khatte te na pa nai kei leh, na dang a taktak lai tuni nu le pa unaute, na sung pan nuntakna tui phulkhia thei lo ding hi. Zawng a lian 4 a neu 14na bi a bang gen, kei hong um mite nun dangtak kik nawn lo ding bek hi lo, sung pan nuntakna tui phulkhia ding ci lailai ahi ve. Tua ve Topa minthanna pan nuntakna hi ve aw. I sung pan nuntakna tui a phul le phul lo bel guai kitel mahmah hi. Didang na sia thawn a gen mate, na nu tun thungen hong ciah in a kidawm vo cih dante pawl. Na pa hong tung ta in a pau nawn kei vo cihte pawl hong om a le bel nuntakna tui a phul hi peuhmah lo, launa a phul e. Hanna a phul hi ta hi ve. Khat veve ei khawng om in mate, i tate khawng suakta lo. Ei khawng om in mi nuamsa lo cih khawng le bel nuntakna tui a phul hi peuhmah lo. Ei pen hong kikihta. Pawlpi a kum 20 kim khawng a minister sem khin ing a, a meeting zong tam veipi ta kihel khin e. Pawlkhat bang pai kei le nop hun om phial hi ve aw. Pawlkhat bang kisuakta kei. Pawlkhat bang pai in a meeting zong neina la heh sang tung thei lai maw. Ko ma le ka lawmpa khat uh tawh nasep pi khat tawh kiciam dih zel in a, khat veve sermon ding khawng kithawi dih, pulpit tung khawng kahto ta. Sia Muang, ya, upa pa hong kikhawm kei ven, na sermon thulu khel ding na ya peuh kici e. A mi ngim a gen zoi tuan peuhmah lo maw. Ka kiciam dih na uh sam in. Hoi khat vei i sung pan maw nuntakna tui phul khia lo hi. Mi in Topa hoihna mu lo cihna hi ve. Tuni maw, ya, i nu le pa unaute, nupi papite aw, kisit dih ni ei. Ka zi, ka gei a lum ka zi in aw, ka lawmpa bel tapidaw taktak hi ei, Jesu nungzui taktak hi ei ci hong thei tam? Nute in zong mate, pate tawh kisit ni ei, ka lawmnu in tua bangman hong mu tam? Siate zong guai, i kisit ding hi ve aw tuni in ah. Ei sungah nuntakna tui om lopi a, nuntakna tui phulkhiat ding pen lem mahmah lo hi ve aw. Khat veve ei sung pan a phul pen bang hia? Sum khawng peuh. Tulaitak mah football phulkhia zangzang e maw. Football bang phulkhia zangzang, koi koi pan tua kigen kei. Sum le pai. Nidang bel Kawlgam bang le bang phulkhia hiam cih leh Korea zatlan hi mai. Phul citak a phul e. Khangnote lakah bang a phul tam bel thei khang. Nu le pa unaute, tuni in ah khatvei lungngai khawm kik dih ni. Na sung pan bang phul hiam? Nuntakna tui phulkhia Topa in eite hong deih ahi aw. Kawlgam pen lungdamna thu tun zawh kum 213 hi ta. Tua America bang zong kum 250 maw bang maw khat hi ta. Lungdamna thu tung bek hi lo, lungdamna thu tun kung a ki-awlmawh loh hun a tung phialphial hi lai ve. Ko sangah ka siate in bang gen hiam cih leh, American pawlpite kigen ngam lo khat om hi ci, bang hiam cih leh, mawh nei hite kisik kul hi cih pen gen hi haksa sa kei dan uh hi ve. Kuamah kimawh nuam nawn lo, nang a hoih, nang Topa in hong it, nang Topa in hong ngai, nang mawh Topa in bangmah zong hong ngai ci kiza nuam hi mawk. Mawh nei hi ci kise, kikhel o, kisik o, Topa kiang ciah o ci pen koi a kitawm gen mahmah hi ci mawk ahi ve. Nu le pa unaute, MBC a Dr. Thang Cin Lian gen ka thangah mahmah ka gen ziazia khat om ahi ve. Hih mai-a meite, hih takah a tan zah mah pen i pu Pu Trump innsuan hih zah mah tang ding e. Homeless khat i gei-ah zong hih zah mah tang ding hi. Inn sungah ci aldan mah zong pen Elon Musk hau mahmah, hau semsem lamah inn sung tua zah a al ahi ve. Ei bel biakinn sua tang, inn pana mial, lamkal pana phelalap mate. Ei bel kuate kiciam nuih dana biakinn sungah pen Zion inn cianga bang. No gen a yaw ci bang mawk. Inn khawng mun dang khawng ei bel Lion thei e. Nu le pa unaute aw, mun khempeuh ah tang ding na Topa'n eite hong deih hi mawk e. Biakinn sung khawng tang kei, lam kei, den khawng tak ciang mah, koi muan tuam khan muam ding khawng poh, koi cih peuhmah le koi tang cih tha nam dih lai ve. Tang cih tha nam ding hi lai. Kei bang ka tuap hoih lo tak ciang zate bang bel a gamla pek pan a zo a thei e. Elon Musk inn sungah zong hih zah mah tang ding. Homeless khat i gei-ah zong hih zah mah tang ding hi mawk hi. Nu le pa unaute, nang kia na om ciang zong tang inla, mi tawh na om ciang zong tang inla, na tate na om ciang zong tang ding hi ve aw. Koi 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 zong i tang ding Topa'n eite hong deih hi mawk ahi ve. Topa'n mahmah ding a ding tiuhteuh ding a Topa'n eite hong sap hi mawk hi. Israel mite dena kong gen nungzuite zong a Jesu om gige, Jesu i musak hi thei tak ciang amau lau ling patau kei, sia aw, kote site zong phamawh sa lo na hiam ci. Koi hiam tua nungzuite mah Jesu hong si, Jesu hong thokik, Kha Siangtho hong ngah tak ciang vua, kua na lianpi na lamdangpi hong piangin Topa zangin si dong nungta suak, si dong citak suak uh hi ve aw. Kua amau zong tuk lo kei mah e, Topa in phong kik hi. Amau zong Jesu taisan e, Topa in sam kik, zang kik, tu ciang dong mah i gengen hi. Kua fear le doubt mate, uplahna le launa pen kizawi tawn den ahih tak cianga tua Topa tawh kigamlasak hi maw kai ve. Tua tak cianga Timote nihna lian 1 neu 7 bang na gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi kiukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci hi vaw. Kua thahatna, ki-itna, pumpi kiukzawhna lungsim hong guan hi maw kai ve. Kua a nihna kua genteh nuam ka hiam cih leh Elijah. Kumpite Masa lian 18na neu 19 pan nuaisiahte a kimuksukin cinah a thu tomno cih bang gen ziau ning. Elijah pen Jezebel kumpinu tawh Baal kamsangte, Asherah milim biate mi 850 tawh Karmel mual ah kidem pa hi ve. I theihsa hi a tangthu zong. Topa dia huaiham pa hi kici kei ve Elijah pen. Baal kamsang tampi tak zong va that e, 450te va that. Guai Elijah pen Israel mite a dingah kamsang lian mahmahte lakah khat ahi ve. Na lianpi sem ei, na lamdang tampi sem ei. Ahi hanga Baal kamsangte thah tak ciang a zing ciang Jezebel in bang gen? Tu bang hun zing ciangin ah nang pa kong that kei tak mah leh a cih a kipan Elijah pen lau a tai hi vaw. Koi no lamdang sa lo, kei bang lamdang sa mahmah hi. A zani mah Karmel mualah mi tampi tak Topa vangliatna kilang, meikuang kiasuk, a sak bek hi lo, a gei a sing, a na khempeuh kangcip, a lei nangawn vui hi lai hi ve. A zing ciangah Jezebel i warning piak bek tawh lau a tai hi ve aw. Tun ko lamah khangnote gen a deliang a tai hi ve mah pen. Deliang a tai. Zani a gualzo kei, Israel gamah nungta Pasian kua hiam ci kithei ding cin kithei takpi mah. Elijah biak Pasian hi kici. A zing ciang kua deliang a tai hi ve, lamdang sa peuhmah kai ve. A bangci Topa kiang thu ngen inla Topa hih Jezebel hong thuhilhsak in ci leh zong Topa in dawng ding hi a, a tuattuat pa kai ve. E bangci lau a tai hi. Lau a tai. A tawpna Topa in hopih kik, Elijah aw, mah suang hawm khatah va kibu. Topa in zinlingna lakah meikuang lakah hopih. Aw nemneu tawh Topa in hopih. Hih takah bang hih na hiam? Topa kei tawl gim ta ing, kei si nuam zong a ci hi lai ahi ve. Aman a give up nuam lo kei, a si nuam zaw hi ta hi ve Elijah pen. Kua Topa in hopih maw kai, Topa in tonpih. Vasate lakah kizang phamel lo, va-ak sawl lailai a nek ding a puak dinga. Elijah Topa in nek ding pia, sun 40 zan 40, tai 150 pen khawl lo a tai paitan suak. Va leng tuang lo maw, mei leng tuang lo, mawtaw tuang lo, khe tawh pai gim lo hi lai ve. Nu le pa naute, Elijah bangin a taisan sawm khawng na om vua leh, tuni maw Topa zuan, Topa sam, Topa kiang kiko ding hi hang ei. Topa kei tha tawh cin nawn lo, nang nong huh kei leh phamawh, nang nong huh loh phamawh i cih nak leh, guai Topa in thupha hong pia lo kei, Topa in hong tonpih lo kei ve. Elijah kiang bang gen Topa in, Elijah aw, Israel gamah nang kia hi kei teh, ka mi 7000, milim mai-ah bia nai lo 7000 om lai hi ci mawk hi Topa in. Khat veve ei kia i kisak le maw, haksa i kisak le zong ei kia hi tuan peuhmah lo. Tua ciang thuhilh siapa in bang gen? I lungkhamna, haksatna, gentheihna khat vei i tuah tak ciang ei kia hi lo, mi zong na na thuak khin. Tun ei hun, mi thuak hun om, a kikhel kawikawi hi ci hi ve aw. Zani mopawi kibawl. A suan lo a dang khatte nong bawl ding. Zani a pai teng pai loh phamawh e. Guai a kithuk diamdiam hi ei. Luhmui ci khawng a kithuk e. Gupna lo ngau teng maw guai a kithuk ahi aw. A mawkna kingah khat zong om lo. Ei mopawi khawng mi hong pai ding le ei zong mi mopawi va pai ding. Ei lungdam hun mi hong lungdam ding cih le ei zong va pai ding hi ziau. Haksa peuhmah tua theory pen maw. Tencha ni zong kul peuhmah lo hi mai. Tun Tulsate bang hong pai, inntekte na pai kik uh kul ding hi mai hi ziau. Takpi hi ziau, tua hi ziau e nu le pa naute. D.L. Moody in lungdamna thu gengen in a tawptawpna Jesu Khazih in hong sepsak khin hi. Tua Jesu Khazih adingin ah en bang hih ding hiam cih tua thulu khawl lian ei tak cianga Papipa khat a lungsim sukha lua, a zing ciangah a nitak ciang va pai, sermon khit ciang va pai, "Sia aw, tua le ken tung Jesu a ding bang sem ding?" "Oh, I'm sorry." Dialmut in ciah san ziuviau dan ahi ve. Tua papipa pen zan tawntung ihmu thei lo, zingsang ciah dialmut in a va tai va delh. "Siapa aw, zan hi, I am sorry," hong cihsan cin ah, "Jesu in hong sepsak khin hi," ci kei cin, "En tun bang sem ding ka hia, ken bang sem ding ka hia?" "I am sorry," kong cih pen a lamdang hi kei. Jesu in sem khin, nang sep ding om lo, nang up ding hi ziau, ci. Papipa pen lungkham, zan tawntung lungkham, ihmu thei lo e. Nu le pa unaute, Elijah zong amah kia kisa. Amah kia semsem kisa hi ve aw. Khat veve zong tua dan mate, i pawlpi vaikhawh, innkuan vaikhawh, ei kia sem kisa sa hi hang ei. Ei kia gim kei, ei bekbek pia kha, ei bekbek in sem kia, ei bekbek in gim kei, kuamah zong phat lo. Kuamah zong appreciate hi lo. Paksuang kuamah zong appreciate man lo, ei na heh kei. Lasa tuak mahmah kuamah zong siam tak ciang ci lo. Ei pen aw kuamah hong phat lo, tha na ngah lo kei. Aw Elijah zong amah a kia sem a kisa hi ve. Kei bekbek, kei bekbek hing ci kei. Nang kia hi kei teh, you are not alone. 7,000 people mate. Mi 7,000 nei lai in Topan ci mawk e. Tulaitak pen World Cup thang mahmah in a, ka lawmpa Cincin pen bawlung uk mahmah, Sia Cincin pen. MIT lai zong kawi lianga tai valval a sui zel hin maw. Amah bel mi itna ngah e. Bawlung khawng a suih hanga aktui khawng a khehsak nuam khawng om hin maw amah pen. Na dong khiankhian nu lama kianga maw. An kuanpih nu bel ngai kha leng dong kik kha le lau hangin a. En, kei bang ka sanga kam tak cia khat veve Man U te bawlung, ken bawlung uk lolo a hianga khat veve a result thei nuam se. Man U bang a lel tak cianga screenshot in lawmpa khak zel. Good morning ci zel e ma. Ama bel Man U dan ei tak cianga hena a lungke thei lo, lellel ta zong lungke tuan lo. Amau dan hena. Man U a pite dan ci ni maw. A lel uh hanga lungke tuan lo a pi veve mai. Hoi, tulaitak bang pe World Cup kisui hina ko bang ka lawmpa tawh na en lo maw ci ke, en nak TV om lai peuhmah lo aina. Amau papi tangval nih tawh kam khop taktak ciang bel a nasia mahmah in. Hoi, ka lawmte khel bel exercise bawl ni mang ci tangtang in kei bel kei ka tha hoih mahmah ka ci hin maw. Hoi, 1989 Hillsborough, Liverpool le Nottingham Forest te bawlung suih laitakinah paritat tam luai tak cianga mi si ngeingai e. Mi 18 le 97 si hi ci. Bang hiam cih leh pusuahna pana mi dim ngeingai, kilausak ngeingai tak ciang vua. Tua pen Liverpool te thu kisitin, Liverpool Football Club maw. Ina a zia lel ding mah kibawl kei dan ahi ve vua. Google ah na khauh leu ci zong mu lel nu cina. Tua pen Liverpool paritate kikaikhawm ngeingai ina a Liverpool Football Stadium lam va pai ina. No kia hi kei uh te, you are not alone. A kei, you will never be alone. Mate, tu ciang nung mah slogan ahi ve. Tua tawh hong zel ahi ve vua. Khat vei AC Milan tawh bawlung sui lel kei a panna lamah. Ai hang paritate, mipite tua tawh hong ngeingai. You will never walk alone. Mate, no kia hi kei uh te, ko zong om hi ung, thangpia hi ung. Ngua tua bek vekin zo kiksak zo hi. Zani hiah ko Sia Cin tawh hiah Pa Kap, Sia Kap te mate. Amau ina bawlung suih va en ci zong hi sam ken va hawh. Brazil a pei pawl le Brazil ni pia pa a pei pawl ci dan khate maw. Sep khop, bawl khop, pan khop hi vek guai tha pen. Na manlang nop le nang kia pai ding, tai tampi na tun nop le pai khawm ding. Innkuan sung Michael zong pate nih hi na. Late 128 sungah thupha ngah innkuan i cih pen maw. Guai thupha pen pate tung pan luangin nute tate khanggui kizom hi lai ei ve. Sawltak a lian 10na 9 ni la se innkuan zong. A pau Rom galkap bupan Pasian na bia. A innkuan vah Pasian na zong. Mizawngte huhnakna na sem. Thu na ngen den ai tak ciang vua innkuan a thupha ngah hi. Pate aw, na innkuan a thupha ngah nuam na hih nak leh nangmah mang kipan khian pate aw. Pate nong kipatpat nak vua le guai thupha pen guai hong lem lua hi mah hi. Nute hong kipei maw, tai tampi tung mah e. Pate hong kipan taktak le nute tai tampi zah guai hong tunpih hi. Pate dinmun ah nute Topa in hong zah zong hon khat om, Topa in thupha hong pia hen. Because you will never walk alone, bekbek tawh i Liverpool ten gualzo kik hi ve aw. Matthai lian 28 a neu 19. Leitung bei dong note kong nusia kei ding zong kamciam pen tua Topa hi ve aw, eite neih pen. Hebrew lian 13 na neu 5na sungah, "I will never leave you nor forsake you." Note hong mangngilh kei, hong nusia ngei kei hong ci pen tua Topa hi ve aw. Nu le pa unaute, na lampi bing na sa hia? Na nungnet kik ciangin ah lak kik ding om lo, na lau na ling kei hiam? Tua Topa in hong nusia keng hong ci hi ve aw. Topa in hong tonpih ing a ci hi ve aw. A tawpna, Jacob tangthu en dih ni, tua tawh khawl ni. Piancil lian 27, 28 sungah Jacob pen nu le pa unaute i theihsa hi, tom gen mahmah ni in ah. A thupha ngah nangin ah, a upa gilkial pen a bemeh zuakin inn luah za ngah. A lo upa thupha ding pen a pa khemin thupha ngah. A yang a thu a thupha ngah hi ve, thupha tung nai lo. A upa in thah sawm a theih tak ciang, nu in ah, na u in hong thah sawm ei, bangbang hi ta leh na pu kiangah va tai o. Isaac mahmah in a tapa Jacob samin a thupha pia, nang thupha kong piaksa hi, thupha ngah ding hi teh. Ahi hang na upa in Kanaan zi nei tak ciang ken Kanaan zi deih keng in ah, na nu u, na pute kiang va pai inla, mate, va pai inla zi va la in, a pa thupha tawh hong pai ahi ve. Tua Jacob pen a tangval dong, inn pan a pusuah dong Topa tawh kikhawl cih kam khat zong om nai lo. A thuah pen a pa thupha ngah hi kei pong ahi ve. A yang thupha tung lo ahi maw? Thupha tung tuan lo ahi. A yang khual hong zin, hong pai. El Bethel, Bethel mun hong tung, zan khua hong zing ta. A mailam pai nang a lampi bing ta. A nung a ciah nang a lampi om nawn lo, kipai thei nawn lo. Bangci Jacob? Suangpi khat la-in tua takah hong ihmu, hong lum, hong giak hi ta hi ve. Nu le pa unaute, Jacob i nuntakna maw, a nung zong ciah thei nawn kei, mai zong pai thei nawn kei, cih nang thei nawn kei. Suangpi khat hong manin tua suangpi lukham hong nei, hong lup tak ciang bang ci? Guai aw, Topa in mang musak hi ve aw. Topa tawh kimuh nang Topa lampi honsak hi ve. Vantung mite kah lei khat hong kikhung, vantung mite kahto tuaksuk mu hi ci hi mawk ahi ve. Piancil 27, 28 sungah Topa in hopih kamciam pia, Jacob aw, nang thupha kong pia ding, minam lianin kong bawl ding, Topa in nang kong ompih ding, hih mun na tung kik ding ci-in Topa in kamciam pia lai hi ve. Nu le pa unaute, a thu a thupha ngah pa tawh kibang napi, Pasian tawh a kimuh masiah Jacob nuntakna thupha tung lo ahi. Khat veivei ei zong nu le pate in thupha hong piapia mah e. Ahi zong Pasian tawh i kimuh loh tak ciang thupha hong tung thei lo. Kam khat pan khiat hi ciang thupha ngah mah hang e, thupha hong kipiapia mah e. Ahi hang a i dawhna na siang lote thupha hong tung thei lo hi lai hi ve. Pasian in a thupha hong piapia, i dawhna hai pen a sungah gitlohna tawh na kidim, a nin tawh na kidim, a tuamtuam tawh na kidim ahih tak ciang thupha hong lut thei lo, hong tu thei lo ei tungah. Jacob zong a pan thupha pia e, Topa thupha ngah o ci-a thupha pia daudau kei. Ahi hang Pasian tawh kimu lo, thupha tung thei lo. Bang ci Jacob? Guai, suangpi lukham in hong lum hi. Lai Siangtho siamte in bang na gen hiam cih leh, tua suangpi pen Jesu Khazih ahi suangpi etsakna zong hi ding hi ci e. A cih nang thei nawn lo, lampi bin tak ciangin ah, aw Topa, ken thei nawn kei ei, kei theihna bei ta ei, kei hih theihna hih ciang hi ei. Guai, ihmu hi photphot ahi ve. Nu le pa unaute, khatvei tai sawm lo ding hi hang ei. Khatvei nungkik sawm lo ding hi hang ei. I om omna mun pan Topa, kei hih theihna hih ciang hi. Nang hong huh in, nang hong hon in, nang kiangah kong ki-ap hi. Zahzah Topa hong kisung ing i cih tak ciang bekin ah Topa na sem thei ve aw. Nu le pa unaute, Pasian nasep kum 20 kim sungah Topa in hong tonpih in, ki-ap kei napi in kei le kei zahzah ki-ap kisa kei e, tawlkhat sung bang. Ahi hang 2024 tak ciangah Topa zong ka lungsim teng, ka ngaihsutna, ka ngaihsut bang hong piang lo ci ni. Khatvei ciang gei a lamsiau in ah visa ngah lo ka hih tak ciang lamsiau in thu ngen kei. Visa ka lut ciangah ka pau dan ding khawng kisin kawikawi, pau, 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 thu ngen, thu ngen, pai kawmkawm. Thu ka ngetnget leh, guai, kiphawk e, Kha Siangtho in zong hong lamlak hi in ci-in ah, zahzah ki-ap lo dan ka hi ve. Aw Topa nasem ci-in ah pi nge ah, khat veivei ka zi ka ta, khat veivei le a zu a sa tawh nuamsa a kizang hi peuhmah lo napi in, ki-ap ngam lo hi kei pongmawk e. Nidang bang thu ngen ngen napi in ah Topa tawh kimaitang tuah ding hong lau kei hi ngei. Topa hong hopih ding hong lau kei. Tua le Topa keimah hi ngei a khial ci-in ki-ap in koi. Cong gei a pai kom ka khitui hong luangluang mai e. Tua kipan zong koi ka Pasian nasep zong kum tampi tak hi napi tua kiciang nop citak a nuamsa e. Visa ka ngah kei zong bel a kizo mahmah khin, lawm mahmah khin lel. Kong pai ma bang pen Mandalay bang panmun bang pawlkhat Topa in hong pia in ah Mandalay Tuiphum kipawlna khawng secretary kong sem in, Mandalay Tapidaw kipawlna khawng khangno president kong sem in. Tua ciang ATBCY ci-in ah Zangkong ah association thak khat ko TBC tawh kizom hi in ah, tua khat na na phuan in kei bang youth director hi in ah kong pai ma ciang bang nasep ding tampi tak Topa in hong pia hi. Pai kei leng zong ka nasep ding tam lo kei le laitak ciang Topa nang deih bang hi. Koi ka ki-ap ciang Topa na hong sem in Topa in hong paisak hi ve aw. Koi i man hi lian laitak hong Topa in hong zang nuam khol lo hi ve. Manlah mahmah thu ngen ki-ap kei zahzah na ki-ap tak ciang maw Topa in hong zang a Topa in thupha hong pia nuam hi ve aw. Manlah pipi biakinn na pai pen Topa in thupha hong pia nuam hi ve. Teel ding nih le thum om napi Topa mah na teel pen Topa lungdam hi ve aw. Ken Tapidaw nuntakna basic ka cih pen nam thum om ahi ve. Khatna pen bang hiam cih leh gupna kidel pen guai a basic hi pan lai. Sawm a khat pia pen guai basic hi pan lai hi. Sawm a khat pana khan toto pen step a kahto hi pan lai ahi ve. Tua ciang nipi sim biakinn i tun pen guai a basic hi pan lai ahi ve. Teel ding tampi om, nasep ding om, sum ngah nang om. Ahi hangah biakinn mah Topa mah zot tata pen guai aw kalthak a kisuan hi pan lai ahi ve. Gupna na kitel pen guai kalthak a zuan pan. Na sung pana Topa vangliatna a luankhiat a tankhiat tak ciangah kalthak a suan pan hi lai ahi ve. Nu le pa unaute, Jacob zong cihna hong thei lo. Ihmu. Jesu kiangah kingap, kinga. Huai Topa in hopih, Topa in thupha pia, Topa in kamciam pia hi mawk ahi ve. Tua ciang bangci Jacob hong thawh tak ciangin ah, aw Topa, hih mun pen nang om ci ei ci-in ah tua mun pen Bethel. Huai Bethel pawlpi zong tam mahmah hi leitungah. Topa ompih lo, ompih lo bel thei kha ing maw. Huai Bethel na na ci uh e. Topa biakinn kong, mate Topa kong, Topa ompihna. Tua ciang bang na ci lai. Cidam in ah hih tak nong tun kik a leh nang pen kei Pasian na hi ding a. A thumna bang na gen. Nong piak thupha khempeuh lak panin a sawm a khat nang kong pia ding ci a. Topa kiangah mah na kiciam ahi ve. Topa in ngen hi peuhmah lo. Topa thupha nong piak leh tua teng, tua teng kong pia ding a ci zong tuan peuhmah lo. Topa in tua ci a kal zong hi lo ahi ve. Topa tawh kimuh tak ciang ama sung pan lawpna om, lungdamna om, suahtakna om ahih tak ciangah guai aw kipiakkhiat nopna Topa in a sungah guan hi mawk ahi ve. Tu le pa unaute, tuni-in ah i tawp nadingin ah Jacob bangin ah mate, mai la pai thei lo, nung la kin thei lo. Israel mite San Tuipi in khak, Egypt galkapte in khak. Topa kiangah Moses hong kiko tak ciang Topa in a mai honsak in Kanaan tunpih Topa hi. Tuni-in maw i phun masak sawm sang Topa nang hong ompih in, Topa nang hong makaih in. Tu laitak mah pen America zong guai challenging tam mahmah ve aw. I status vai khong zong kilau kei. I green card vai khong, i citizen vai khong, i nasepna khong. Pawlkhat bang na khol lo, bei ziau. Tuni-in i lau tam mahmah hi, Topa in hong kem kei leh. Topa kiang zuan ding hi hang hi. Topa nang hong tonpih in. Topa nang hong makaih in. Hih ciang hong tonpih Topa nang hi teh, ka mailamte zong Topa nangmah khut sung kong ki-ap hi. Topa thupha hong pia in i cih ding hi ta hi ve aw. Topa nang le kei hong zangin i gam zong puah nuam hi. I innkuan zong Topa in puah nuam hi ve. I pawlpi zong Topa in puah nuam hi ve. Mate. Tua ciang tuni-in nu le pa naute, keimah bangin a mabing khong i om a leh, a lau khong i om a leh, cihna hong thei lo khong i om a leh, lau ken, tua Egypt galkapte na muh tawpna hi ding Topa in ci mawk ahi. I lau i lin i pataute i muh tawpna zong Topa in hong hisak thei lua hi ve aw. Lametna Topa in hong pia nuam hi ve. I vekpi in ah dingto khawm ni in ah, nang tawh hawmkhawm ka hih manin lau kei in ci la sa khawm ngeingai ni in ah, tua ciang a thu ngen khawm ngeingai ni mate. Tu ciang hong tonpih Topa hi. Topa, kei launa sung pan suahtakna, kei lunghimawhna sung pan lungdamna, kei mangbatna pan Topa nangmah hopihna sungah ci-in ah khatvei ki-ap khawmin thu ngen khawm ngei ngai ni in ah, dentak ciangin ah pawlpi kem siapa thupha piakna tuni hunte mansak ding hi hang. Vekpi in ah Topa phat khawm ngei ngai ni in ah, tua khit tak ciangin ah thu ngen khawm ngei ngai ding hong zawn nuam ing maw. Lungsim tamkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khephung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu kha kunin lamet bei-in lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong huhpa nang na hi. Tuni nu le pa naute, hong huh den, hong tonpih den Topa nei hi hang. I haksat kitel kei hang, i lungkham kitel kei hang, i van gik kitheihpih kei hang. Ahi hang Topa in hong puakpih hi. Topa suahtakna hong pia nuam Pasian hi. Lampi hong honsak nuam Topa hi. I laksatna, i lungkhamnate, i muhtawpna zong Topa in hong hisak thei lua hi ve aw. Vekpi in ah hih la phat khawm ngei ngai ni, tua khit tak ciangin ah ki-apna thungetna nei khawm ngei ngai ding hi hang. Lungsim tamkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khephung bek, nangma khephung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu kha kunin, lungneu kha kunin lamet bei-in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw, kong kikona aw nong za hi kei, hong huhpa nang na hi. Khatvei phat khawm nai, lungsim tamkhamin, lungsim tamkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khephung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu kha kunin lamet bei-in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw, kong kikona aw nong za hi kei, hong huhpa nang na hi. Nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei hi. Na Pasian, na Pasian ka hih man lungkia ken, nang hong thakhauhsak hi. Nittak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa nong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Pan a pan khatvei sa khawm lai ni. Lungsim tamkhamin bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khephung bek ka tawldamna, na khut tawh nong pom hi. Lungneu kha kunin lamet bei-in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong huhpa nang na hi. Nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei hi. Na Pasian ka hih man lungkia ken, nang hong thakhauhsak hi. Nittak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa nong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm ka hih man lau kei hi. Na Pasian ka hih man lungkia ken, nang hong thakhauhsak hi. Oh, nittak hong huh in, nittak hong huh in, ka dingna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa nong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Tua ciangin ah thu ngen khawm ni, ki-ap khawm ngei ngai ding tuni in ah. Halleluiah, Topa ka lungdam hi. Topa nang khawm den nangmah hi. Nangmah ompihna bek mah kalsuan in nei Topa. Nang loin bangmah kalsuan thei kei ung ei Topa. Nisimin nuntakna hong pia in ah Topa, kote nuntak khuasak zia dingin ah Topa lam hong lak den Pasian. Nangmah loin ah Topa kote bangmah ka hih loh lam uh hong theisak na hih manin lungdamna lianpi a thakin hong puak ung ei Topa tuni in ah. Oh, na kammalte lamdang ei Topa. Oh, kote tawh hong omkhawm den, kote tawh hong angvan den. Hauhpina note a huai bangin hong huai den Topa nangmah hi ci. Lungdam lua ung e, nung kingking nawn lo ding. Oh, phunphun nawn lo ding. Oh, thumthum tautau nawn lo ding. Oh, Topa beisa hunte en kingking nawn lo in a tate thupha hong pia ngiat ta. Makaih Topa hi ci. Ka phuk uh ciang hong phuk Topa nangmah hi ci. Lungdam ung e, halleluiah, Topa lungdam ung e. Nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in. Na Pasian ka hih man lungkia ken, nang kong thakhauhsak hi. Mittak hong huh in, ka dikna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om ning. Nang tawh hong omkhawm ka hih man lau kei in. Na Pasian ka hih man lungkia ken, nang kong thakhauhsak hi. Mittak hong huh in, ka dikna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om ning. Ute naute, lauhna in ah eite tawh kisai lo hi. Amen. Dipkuat patauhna in eite tawh kisai lo hi. Uplahna in eite tawh kisai lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu khut sungah om hi tuate khempeuh. Tuni in ah a thak in ah Topa Kha Siangtho mimal khat ciat hong lawng ta hen. Uplahnate khempeuh, lauhnate khempeuh, dipkuat patauhnate khempeuh Jesu in hong zawhsak khin ahi hi. Jesu um tinten ding hi a. Topa lungdam ung ei, tuni in ah na sempa Sia Mawng tungtawn in ah a thak a thak in ah Topa na kammalte a thak in ah hong zasak hong hawmsawn. Aw Pa Pasian, na tungah lungdam hong ko ung ei. Leitung ka nuntak sung tawntung in ah tua upna a lenkip zo ding mimal khat ciat hong siam ta hen. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Na nasempa Sia Muang, a maban om laite khempeuh Topa nangman hong tonpih den ta hen. Sangkahna mabante nangman tawp dong zawhpih ta hen. Inn lamah, aw zi le ta angah, pawlpi angah a tunkik dongin Topa a masuante nangman hong zawhpih ta hen. Mopawi huhau in ah gamdang pan a hong zinte hi zongin ah, state tuamtuam pan a hong zinte khempeuh, inn lam a zuan kikte khempeuh cidam ludam in inn lum lo lum na tun kik ciat ta hen. Aw inn lam a zuan lai dingte khempeuh cidam ludam in inn lum lo lum pawlpi in na puak kik kim ciat ta hen. Tuni in kote kigawm khawm in nangmah biakpiakna kong neihnate Topa nangmah a santak biakpiakna hong suaksak khin, hong pia khin na hih man lungdam kong ko hi. Ka hihna khempeuh nangmah minthanna hi ta hen. Pa Pasian ngitna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, makaihna, tonpihna in tuni Topa maipha zongah a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.